สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วเนี่ยคนโหเกือบเต็มพอดีฟื้นฟูจะเต็มในอีก42งั้นเราก็ทำเควสก่อนแล้วกันนะ Add as คือแบบวันนี้ง่วงมากง่วงจังเลยอ่ะโอ้มีเรือกี่ลำแล่นผ่าน สอบถามหมูน้อยลูลูแล้วใครคือลูลูคนนี้ตื้อตื้อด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 ื้ออุ๊ยมีข้อมูลด้วยโอเคว่าไงต่อเห็นแค่3เอ้าอยู่กับเรือเข้าออกงั้นเหรอเมื่อวานตอนเย็นเหลือแค่1ฮัลโหลอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะรู้จักลบอะไรก็ไม่รู้มีการกระตุ้นวิวด้วยนะตึ๊ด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 เจอบอทอีกแล้วเปิดมาก็เจอบอทเหรอตึ๊ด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 เอ้ยกดผิดเอ้าแล้วผ่านเฉยเลยแล้วก็ผ่านเฉยเลยเนี่ยวันนี้จะทำอะไรครับวันนี้จะทำเนื้อเรื่องทำเควสซูเวรุครับเนี่ยพูดเพราะด้วยเป็นไงทำเควสซูเวรุครับเนี่ย
หนองเสนไอเซนไอเซนส์ UWU นี่คืออะไรหน้าคนเหรอหรือถ้าอ่านภาษาไทยก็เป็นนภพนกพับนะพอนอพนมโดนด่าชัวร์จังหวะนี้อะไรวะLet the show begin. 20 วิทันปะเนี่ย I see everything. Sakura swirl. ข้ามได้ข้ามไปแล้วอีซี่ว่ะฉุกเฉินเหตุฉุกเฉินครับเหตุฉุกเฉินโอ้ยน้ำมูกไหลนี่อย่างง่วงอ่ะHey. Let's dance. เฮ้ยไปไหนจะไปไหน No escape. Speed of light. Ha, yeah. Hit. Whirling snow. Can't run from death. อุ้ยไหลอุ้ยเอ้าตื้อดึดสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ Don't stay out in the rain for too long. You'll catch a cold. โย I see แค่ everything. 1 ดอกสวัสดีคุณนี้อะไรอ่ะนั่นคืออะไรทำไมหนูไฟอย่างนั้นอ่ะมาเลยฝนกำลังตกอย่างแจ่ม Incoming. เฮ้ยเอา My apologies. Coming so to art. So that's it. อะไรคือหนูไฟ I see everything. Share my knowledge. Whirling snow. Yeah. โอเคครบอย่างรวดเร็ว
Thank you forเราทำเควสครบยังนะ อาหารจานอาหารจากแดนไกลยังไม่ได้ทำแบบสักหน่อย แล้วกันโมงเดี๋ยวเราทำอาหารเราก่อนไก่ย่างจะหมดละขอ20ได้ปะครับ20พอหรือเปล่าต้องถามงี้ได้มา23ตืดทำไมคุณนิกทักทายด้วยหนูไฟวะไม่เข้าใจทำไมน้องเป็นสีนั้นน้องไหนเป็นสีนั้นน้องไหนเป็นสีนั้นน่ะน้องไหนคืออะไรคุณนิกที่ลอยอยู่มันไม่ใช่สีนี้หรอทำไมน้องตัวเหลืองไม่รู้อ่ะผมก็ไม่ได้ทำอะไรมันนะ Let's work through it together. มันไม่ใช่สีนี้หรอ Better than one. นี่ไงไหนลองถอดก็ใส่ใหม่ก็สีนี้นี่คุณนิกงงทำไมน้องสีเหลือง How time flies. My burns are almost healed now, so I should be ready to take back the kitchen tomorrow. You've really gone above and beyond these past few days. Why does Paimon feel like you just jinxed us again? We made it all the way to the evening. It ended up being a pretty smooth day after all. Maybe it's because we've gotten so experienced at running this whole thing. We've come a long way since our first day on the job, haven't we? Yeah, but who would come by this late in the evening? Actually, now that Paimon thinks of it, Lenny and his siblings came around the first day, didn't they? ใช่ตัดเอง Traveler? ตัดแค่ข้างหน้า Fancy seeing you two here. Amber? And
We just finished an escort mission อุ้ for ย a สังเกต merchant ขนาดนี้ caravan. เลยเหรอเนี่ย The original plan was to make do with some rations for this evening and ตัดเองครับตัดเอง But Captain Eula, Ooh, so this is Eula's treat. We've been eating the same rations for the entire trip, so Man, I yeah, simply keep thought it was that. high time we had ourselves a proper meal. Good question. What should we get? Wait a sec. Where are you taking our order? The traveler's been filling in for this. Wow, really? Good thing Eula suggested we come here. So, anything goes. Something small, I suppose. Wasn't it your idea to come here, though? Eesh, this is like getting blood from a stone. All right, guess it's up to you, Em. huh? ผมตัดง่ายอ่ะ ผมไม่ได้ตัดยากอย่างนั้นนะผมตัดแค่ข้างหน้าเองข้างหลังมันปกติ แล้วแบบผมมันเป็นผมของผมอ่ะผมเนี่ยผมมันเป็นอยากโตไงแล้วมันแบบตัดยังไงมันก็ได้อ่ะ Anything goes, huh? Still, ขอแค่ไม่ now สั้ that น you've เกิ worked น in the อ่ะ kitchen for so many days, I นี่ have ผม faith แค่ that แบบ you'll ว่า be able to figure it out. ตอนผมแห้งๆ Go ใช่ปะ on. ตอนผมแห้ Show them ง what you've got. ๆผมก็หวีมันมาข้างหน้าหวีมาข้างหน้าให้หมด แล้วตรงไหนแล้วก็แบบตัดแค่เหนือคิ้วอะครับตัดเป็นหน้าม้าเหนือคิ้วตัดให้มันหมดเลยเวลามันยาวเวลามันปัดลงมามันจะไม่ทิ่มตายแค่นั้นเลยผมไม่ได้ยากแต่ต้องผมแห้งนะแนะนำให้ผมแห้งแล้วก็แบบหวีก็ได้หรือว่าจะแค่เอามือปัดให้มันลงมาเพราะว่าบางคนถ้าหวีตึงเกินเนี่ยเดี๋ยวตัดปุ๊บแม่งเด้งกลับเด๋อเลยไม่แนะนำให้ตอนผมเปียกด้วยต้องลองหั่นหน่อไม้ดอกไม้ก็เอามาหั่นหั่นหมดไม่สนลูกใครคลุกเคล้าแช่ถือเป็นไงอย่างแม่นเร็วหน่อยครับเชฟตอนนี้เราถึงขั้นตอนการคลุกและจัดจานแล้วนะครับเชฟจะไม่ทันเวลานะครับเชฟผัดนี่แน่วันนี้ขอเสนอทำไมมันคล้ายๆแกงหน่อไม้แต่ออกมาหน้าตาเป็นข้าวผัดวะ ขอเปลี่ยนการจัดจานด้วยแบบเขาบอกสีแดงนี่เลยสีแดงทำให้หิวคู่กับเง่ง เฮลชิคเก้นอ้าวแกงหน่อไม้กลายเป็นข้าวผัดงงอะดินี่เลยคู่กับดอกไม้ ไม่บอกมันเป็นสูตรไม่บอกวิธีทำมันเป็นสูตรนี่แล้วก็ใส่ประดับด้วยเจกันดอกไม้ท
ถ้ากินไม่พอหิว อยากกินผักหรือเด็ดเอารู้ปะหรือเพิ่มเนื้อไหมเพิ่มเนื้อ สนใจเนื้อไก่ อันนี้คือจริงๆมันเป็นไอ้นี่นะ นักเก็ตลูกเจี๊ยบนักเก็ต แต่แค่แบบปั้นไงปั้นให้เป็นตัวนี่มีต้นไม้ก็ต้องมีนกวะแล้วมีนกก็ต้องมีข้าวแย่จัดเลยนกขมิ้นหยกแดงหยกแท้หุ้มทองคืออะไรวะเค้กนกกระจอกเป็นไง150เต็มเลยเหรอ ไปเอาไปเสิร์ฟ anything goose เป็นไง This is หอมจัง delicious. มี Perfectly ทั้งรส seasoned. เค็ม And even the rice และ is รสอู bursting มา with มิ flavor. ในปริมาณที่เหมาะสม Nothing like a piping hot meal served straight from the stove. ข้าวผัดไข่ I missed this. You've put the finest Favonian โอ้ field โหแล้ว rations to จานอย่าง shame, พูน and that's no mean feat. กินกี่คนเนี่ย So tell us, traveler, what's this one called? It's called. Paimon แล้วแต่ call it anything. ชื่อว่าแล้วแต่ Oh, hell, Paimon doesn't know แล้วแต่ข้าวผัด at all. It's got no แล้วแต่ name. เชฟ Basic ingredients simply cooked. จะเอาอะไรมาผัดก็ถือว่าเป็น Basic ข้าวผัด ingredients, simply cooked? Really? I could have sworn that you put something fancy in here, or gave it some kind of chef's magic touch. โอ้โหโคตรใหญ่อะเอ้าแล้วต้นไม้เราไปไหนอะทำไมมันกลายเป็นอันนี้อะเฮ้ย มีคนแอบยิงต้นไม้ นี่ไม่ใช่อาหารที่อร่อยที่สุด แต่เป็นจานที่ฉันคิดว่าเหมาะสมที่สุด ใหญ่กว่าหัวคน Not the finest dish in the world, but the one they need. ไม่ใช่เหรอ now. จะอ่า Okay, you lost Paimon. งั้นเหรอ What do you mean? แถมกินแต่อาหารพกพาแค่พออยู่ท้องมาอีก So you mean คงเพราะหิ we ว only think this is delicious เลย because คิด we're ว่า so อร่อยเป็นพิ hungry? เศษ There's got to be more to it than that. Perhaps เอ้า the fact that ที่ the อร่อยคือเพราะหิวนี่เหรอ Kind of like the feeling of waking up to the กลิ่น smell หอม of กระทะ freshly baked ใช่ bread in ค the รับ morning. คือกว่าเราจะได้กระทะ Makes sense. ในการทำมาเรา It's almost like we're back เผา in กระ Good ทะ Winter again. จนกว่าก้นมันจะดำหมด ใช้เวลากว่า Good winters in Monster. 4 ชั่วโมงนะ Why make a point of trying แล้ว new ถึงจะเอามาผัด if you can't even taste the difference? เออ Oh, I'm not talking about the taste. I just meant the feeling of comfort, you know? It's like the feeling of coming home. Comfort. Coming home. Well, บน Yanxia โลกนี้ did ไม่ say มี we ความ want อ to make ร่อย our guests แน่ feel นอน right at home. ทุกคนต่างมีความชอบของตัวเอง แต่เชฟทำเพื่อแขกทุกคนครับ เป็นไง ดูแลเอาใจใส่สุ So ด in other words, the secret ingredient ๆไม่ใช่นี่ is passion? ไม่ใช่แบบ Despite What how to- terribly วัตถุดิบ cliche ละ that sounds, ไม่ใช่ใจ I'll ครับ admit แต่เป็นถั่ว that ลัน it เตา holds true for this meal. Well played. Mark my words. I'll remember this recipe. ใช่ป่ะ Okay, but you can't really have a recipe without a name, though, right? Have we come up with a name for this dish yet? ไม่เหมือนได้ไงดูข้าวดิอย่างพูน สักจานไหมคุณเต้เอาตะกี้นั่ง3ออกไปลุก ก็คือกินอิ่มไง ต้องเลยออกมายืนย่อยใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม เออ เป็นไงครับเชฟ เฮ้ย น้องหมา
เออ There you are. Thank you for all of your แฮ hard ม work ที่ over หัน the past ตอน few แรก days. หายไปไหน เฮ้ย คุณนิกก็อย่าจำผิดเกิน อย่าไปบอกใคร อย่าไปบอกใคร Stress have suddenly melted away. ก็คือ I'm ที่ just กิ lucky น you หมด only เมื่อ worked on กี้ this ไม่ job ใช่ for ค a น few days. Great. โอเค อย่าไปบอกใครว่าแฮมหายไปไหนอุตส่าห์เนียน เออ ได้อะไรอ่ะ โอเค เอามา60 เจม สีเขียว โอ้ไม่มีเควสแล้วอ่ะ อีกกี่วันนะ ตู้หน้า 12 วัน 12 วันเลยเหรอ อยากได้ If you're not sure what to do next, how about... Can I take you on a walk? โอเคทำเควสต่อ นั่นน่ะสิ สนใจอะดิ มิโกะยาเอกมิโกะสนใจอะดิแต่ผมกลัวตู้หน้าไม่ได้อะดิเก็บไว้ก่อน ใจเย็นๆนะ สนใจต้องกดเลย โอ้โห นิกใจเย็นๆ เฮ้อ ตอนนี้น้องนาต้องการธาตุน้ำอะดินายน้อยอะตอนนี้ That's right. I suppose I'm the other... Shh. We're honest? Yep. Paimon's right. If something were... After all... Yep. ขออนุ Exactly. ญาต Just ข้าม what ดู Paimon ตัว would... ข้ามดูตัว Anyway, enough... Off? What do... It's the... No, I think if you look around, there seems to be fewer people on the streets. I'm not sure คือ if อยาก this is the ได้ case ไง for แต่ the ว่าตู้ entire หน้ามัน city, though. ตู้หน้าผมไม่แน่ใจ Maybe ตู้ it's หน้า just ปะ a coincidence. จะทันไหม Maybe อะ จะทัน Satori คาซึฮะ figured ไหม out อะ a way to not only distract the guards, but also to get I also can't... Well, but... เดี๋ยวนะทำไมมันกระตุกขอดูเวลา ขอดู เช็คกล้องแบบ โอ้โห ไม่ตุกก็บ้าแล้ว ประมาณนี้พอ ประมาณนี้พอ โอ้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 ยใจเย็น นี่ปรับแล้วจริงปะเนี่ย ทำไมมันตุกกว่าเดิมอ่ะ นี่ปรับแล้วจริงปะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ยแก เกิดอะไรขึ้นนี่ โ
ใช่หรอ Huh. There really aren't many people out right now. Let's hope it'll be this quiet in front of the academia, and that ปกติ Sataria มันไม่ต้อง manages รี to นี่คุณ distract นี่ all the guards. ปกติผมปรับปุ๊บมันได้เลยนะ ไปที่สถาบันวะอุ๊ย มาแบบแอบมอง แอบแบบค้างด้วย แอบแบบค้าง เอ้ย ใจเย็น What are all these people doing here at this hour of the night? Ah, the triumphant hero Oh, returns at ขออนุญาต last. And to a rather spectacular welcome, even if I do say so yeah, leave it. myself. You're the outcast, expelled from the academia. โอ้ Indeed I am. Although these days they tend to call me the Doctor. ขออนุญาตรีแบบ ไม่ไหวละ ขออนุญาตรีแป๊บครับ ขออนุญาตรีแป๊บ งงอะไม่แล้วทำไมเราต้องมานั่งทุกๆครั้งวะ ผมว่าผมก็ปรับไว้ปกตินะ มันไม่จำไว้หรอ ตุกจัดเลย ไม่เข้าใจ เออว่ะ ผมมีคนแอบมาปรับหรือเปล่า พูดอีกก็ถูกอีก มีคนแอบมาปรับหรือเปล่า คอมบอกชอบสุดๆแล้ว ไปหยุดที่กระตุกเล่นไม่ได้ ขอสวยๆ ขอสวยๆ แต่ เล่นไม่ได้ What ไหนดูสิ มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมปะ โอเค โอเค เท่าเดิมแล้วเท่าเดิม น่าจะได้นะ ได้ปะได้ปะเฮ้ยไหลลื่นไหลลื่นอาชืบไงหาย จริงด้วยต้องรี What are all these people doing here at this hour of the night? Ah, the triumphant hero returns at last. And to a rather spectacular welcome, even if I do say so ใคร myself. อ่ะ You're the outcast, expelled from the ผู้ academia. ถูกเนรเทศ Indeed I am. Although these days they tend to call ผ่าน me ฉันว่า the The Doctor. Doctor
If you're Oh, looking Adap for your researcher friend, she has already been taken into confinement. With some basic caution, she could have discovered the ดัก listening ฟังบ device น on ร่าง her กาย person. Clearly, she เธอ lacks ไม่ the มีความ degree รอบ of คอบ rigor expected of a true scholar. ของการเป็นวิชาการเลยเฮ้ย The people of Samir City. อาช What have you done to them? I simply made some minor adjustments to their Akasha terminals. Now they can deposit information directly into the subconscious. As you can see, all these lovely people now believe this traveler is a hero who has just saved the world. My experiment is a success. And now it seems they can no longer hold back their sheer adoration. เฮ้ย No, what Not should we cool. do? These are all just regular people. Leave now. You need to get out of here. What? เอาว่ะ That guy's มา a สเตอร์กิล Victory Harbinger. We can't just leave you here. Nor can I abandon the people of Sumeru. เดี๋ยวเอาแล้วทำไมถึงน้องนา We'll meet again outside of the city. I see. You appear to have overridden their mental faculties with your own consciousness. สัก To ครู่นะครับ possess ใส่ such เข้า a powerful mind, ดู you ดู must คาตีนก่อนนะ be the god of wisdom. This should be far enough. Paimon needs to catch her breath first.
มาแล้วถึงไหนแล้ว Is อะ Nahida going to be okay? We only made it out because of her. ไม่ทัน Paimon wasn't he called himself the Doctor. Remember, Tainari told us about him. Sataria did say that someone who once got expelled from the academia came back recently. And that even the sages ข are นาดนัก wary ปรั of ชญา him. ก็ยังกลัวเขา Yep. ถ้า Sounds like she must จะ have หมาย been ถึง talking ด็อก about เตอร์ the แล้วล่ะ Doctor. ขอบเขตเรื่องนี้ต่ำไป Yeah. Now that the Doctor's in the picture, we're no longer just dealing with the academia. สถาบัน They're in ซูเมรุ cahoots with the Fatui. วาง But แผนอะไรบ้าง what are the Fatui การ after อะไรกัน this แน่ time? เป้าหมายเป็นอย่างไร Another Gnosis? โนซิสเหรอ Yeah. Nahida said we'll meet again. You mean... Oh, right. Even though he turned... There's no time to... ชัยชนะในจินตนาการ แค่ทำเควสก็ได้ โอ้โหแล้วยังไกล ไกลจุงอะครับ ไปยังแกนฮาวาดวิลเลจอย่าขออนุญาตเปิดเสาก่อน อุ้ยผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ ได้มา1 คน โอ้วิว อันนั้นใช่กล่องทองหรือเปล่า นั่นใช่กล่องทองหรือเปล่า กล่องทองแน่ ใช่หรือเปล่า ทองก็บ้าแล้ว ไม้มาแต่ไกล Sucker for a punch, huh? Happy to oblige. Let's dance. Cut to the chase. Speed of light. My apologies. โห นึกว่าทองอุตส่าห์แวะมา I shall treasure this good fortune. Incoming. อุ๊ย อุ๊ย แล้วซ่อนอยู่ โห ถ้าไม่ตีเล่นไม่รู้เลยนะเนี่ย Everyone hold hands. Let the show begin. บึ้มบัม
Today is a lucky day. ต้องไปเปิดอะไรปึ๊บ Find anything you like? อุ้ยจะ54แล้วจะ54แล้วเฮ้ยอะไรอ่ะแวะเจ้าเห็ดบ้ากลับไปนะโอ้ดูเหมือนมีคนจะตกอยู่ในอันตรายแล้วนะไปช่วยกันเถอะอย่า Take flight. I'll protect us. Embrace the ice. ปั่นเรียบร้อยช่วยได้เยอะเลยล่ะขอบคุณมากนะเป็นไรครับ ยินดีช่วยแคว้นใหม่ไม่ยังไม่ทำขออนุญาตทำนี้ก่อน Speed of light. เฮ้ยไปไหนอะรอกันด้วยสิจ๊ะอยู่บนนี้เหรออยู่ในนี้ป่ะอยู่ไหนอะเอ้าเอ๊ะเอาแล้วอยู่ไหนอะได้ยินแต่เสียงอยู่ไหนอะโอ้โหอยู่ตรงหน้าไม่เห็นโอ้โหนึกว่าอยู่สูงกว่านั้นสุดยอดไปเลยว่ะและเราก็มาถึง Hold it right there. หยุดก่อน Blonde-haired traveler and a floating นักเดินทาง ผมทองและทูตตัวน้อยลอยได้ไม่ Take ผิด a แน่ look around. You've Long fallen ball, right rusty. into our trap. พวกเธอติดกับพวกเราแล้ว Are you mercenaries from the Corps of ใครติด 30? กับใครไหนพูดอีกทีสิ Core of 30? We're nothing like these government lapdogs who don't แล้ even ว get ภาคี scraps for 29 their ไปไหน work. We are an elite brigade that commands the highest commission rate in all of Sumeru. The outcast? ผู้ถูกโนริเทศ Outcast from the นู Akademe? But why wouldn't the doctor นูรุเทศ send the Fatui after us? เนรเทศ You're up, traveler. โดนไหนดูซิใครจะเล่นใคร My apologies. With sword comes shadow.
Everyone hold hands. Sharing my knowledge. Take flight. Cut to the chase. ชุบ Don't blink. Hey. My opponent. Incoming. ซึม It isn't over yet. Here comes reinforcements. Must dance. Sakura swirl. With sword from shadow. ใครดักใครกันแน่ อ That ยาก was ง pretty ง rough. Is that what elite mercenaries are like? Yeah, looks like we'll have to keep our guards up. But this doctor guy seems like a pretty tough opponent. He knew exactly where to set up an ambush. Did he predict that we would try to find Kainari? Going up against smart people is tough. Anyway, let's keep going. ไปต่อ เดินทางต่อ โอ้เอาอะไร ปู่ชอบอ่ะพัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย น่ารักนะจริง ถึงแล้วจ้า Oh, it's the Traveler and Paimon. What are you two doing back here? Kale, it's nice to see you again. Are you doing all right? Are you doing alright? To be honest, I'm not doing too well. My Elazar has been progressing at a faster rate lately. I'm finding it harder to complete more intricate tasks. As a result, Master Tainari is taking... Oh, Kale. Speaking of Tainari... Oh, Master... I thought it was weird too. No. I know that before... A research... Oh, we don't have a lot of time, so let's go look for him at Party's DI. Got it. Well... ไปยังสวนฮะไปไงอ่ะ ได้อะไรของขวัญเบนเน็ตให้ไข่ดาว ได้ไงอ่ะ โอเค ต้องไปทำอันนี้ก่อน รับทราบครับ Traveler, you've come at a good time. Wait, ได้จังหวะพอดีเลย another commission. It is as you say. The commission this time around is of high importance. It pertains to the safety of the Avidia Forest's inhabitants. Huh? What happened? Not long ago, we received word that a section of the Avidia Forest seems to have become contaminated. Contaminated? ปนเปื้อน A new withering หรือ zone? ว่าแดนมรณะแห่งใหม่ I don't know about the specifics,
but I hear that strange things are happening to people who cross through that region. ที่แห่งนั้น The มากไป Avidia Forest inhabitants won't leave their homes so easily. If we allow this contaminated region to expand, the consequences could be unimaginable. That's why I want to ask you to investigate the situation. ช่วยสำรวจ Even เรื่อง if all นี้ you can do is stop the หยุดพื้น contamination ที่ from ปน spreading, เปื้อนไม่ให้ขยายอ that อกไป will ได้ still save many people. This is forest Okay. business. Maybe Tainari will know something. Let's go find him. รับทราบครับเจ๊ไว้ใจได้เลย Wait, look who it is. ใครอะนาฮิดาเหรอ Thank goodness you're okay. We were so worried about you. Hey, this was supposed to be a touching reunion, but you're ruining the moment. Actually, it's very smart of the traveler to be wary of me right now. อุ๊ยน้อง After นา all, the doctor has shown that his technology can apparently even control human minds. Plus, it's not like you could have known what happened after we split up and I was facing the doctor by myself. Even a pool of stagnant water after a torrential storm can occasionally pass as a patch of sky. That one feels like only the real Nahida could come up with such an obscure analogy. Huh? But I wasn't trying to win your trust or anything. All I wanted was to clarify my point. Well, we understand that point now. Please, Nahida, tell us more about what happened. Are those poor people all right? When you left, I was still in the middle of restoring everyone's minds. Thankfully, when the doctor mentioned depositing information into the subconscious, he didn't mean engraving information into their minds. Instead, he did something closer to creating hallucinations. That was still within my power to fix. Luckily, I managed to finish my restorations and mind jump away from him just as he was about to capture me. What a relief. The doctor sure pulled out some hidden cards, but good thing we had Nahida with us. I wouldn't be relieved just yet. I gave away my true identity when I restored everyone's minds, which also... Would that mean you'd no longer be able to jump between minds? Then how do we stop him? Ugh, it feels like he's toying with us. What a nasty piece of work. Plus, the doctor's combat ability alone is apparently enough to make him worthy of being number 2 of the Fatui. We shouldn't give up hope just yet. Let's try to find another way to attack this problem. Actually, Nahida, how did you know we were trying to get to Party's DI? Have you been waiting for us? Yes, I have. I can see the traveler's elemental energy, so I deduced your destination by looking at the direction you were moving in. You didn't come here for sightseeing, right? Did you find any leads? We're looking for a scholar we know. His name is Okay, let's just hope we won't get a... ไม่คุ้นเลยอะเนาะเสียงน้องนากับหัวหน้ากิวเสียงน้องนาที่อยู่ในร่างหัวหน้ากิวอุ๊ยสวัสดีคุณจิมมี่สวัสดีครับ Traveler? It is you! Ah, it's Hypatia! แฮปพิซซ่าเฮลพาซี่ What a pleasant surprise! It's so nice to see the two of you again. Who's this?
She's ท่าน a นี้คือ scholar we met in the Avidia Forest. นักวิ When ชา we การ last ที่ saw เรา each เค other, ยเจอ she ใน was ป่า still training in the, อ๋อ what's it อะไรสั called? กอย่าง Satyavada life? Oh, I see. That's right, we're old friends. ใช่ พวกเราถื You've อว่า come เป็น at เพื่อน just the กัน right time. เพื่อนเก่ากัน Ever since I've come here, hardly anyone has even talked to me. Hypatia, you're way too excited about this. Actually, for you to leave the Avidia Forest means you're not in training anymore? Wait, no. Did you already finish your training and reach Paripurna life? What do you think? My consciousness has already managed to make contact with the divine. You did it! Congratulations! When my consciousness made contact with the gods. What a supreme and unparalleled experience that was. อ้าว That sounds incredible! Oh, all right. Actually, please wait. Remember? I promised to help you understand what you saw from Irminsul once I gained deeper insights. My current self has You can do that? ทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ I've never heard of anything like that, but if you want to give it a try, I'll do my best to protect your consciousness during the process. Hold on. I brought some spirit borneal with me. This is still a crucial part of the ceremony. We're using that incense อยาก again? ไปตีกันดั้มเลย All right now. ใจเย็นหนูเซน I'll help you establish a pathway to นี่ connect แหละ your นี่ก็อยากตี consciousness. ก็ Okay. เลยต้องทำเควสไง ไม่งั้นตีคนเดียวไม่ไหวอ่ะ เหนื่อยเกินไป It took 3 betrayals for me to finally understand. The world is just an elaborate tapestry of นี่ lies. ปะใกล้แล้วปะ My fury จะได้ไปตีกันดั้ม will ตอนไหน never อ่ะ be quelled. The first to betray me was a god, my creator, my Oh. mother. Valuing strength above all, she saw no worth in me and I was discarded. The second was a human, my family, my friend. Consumed by fear, he saw me as an abomination. คนนี้คือใครครับ The third was one exactly like me. A hope for the future. เอาว่ะวินาซุ A มะมาเจอกับ fledgling น้องนา barely out of the nest. เอ้า Powerless before his mortality, he broke his promise to me. Humans, มนุษ they ย์นั้น can't be trusted. เชื่อใจไม่ได้ And the gods fill me with pure loathing. So I said good riddance. I denounced the world and laughed in its face. My chest will never again be defiled by worldly filth. I will scrub away every last trace of human emotion. Then it will be empty, อ๋อ a blank slate, and ready to receive a supreme gnosis, brimming with pure divinity. อุ้ย แล้วขำด้วย There is no Nakwa. need to fear. The pain will be brief. Oh. Your era is coming to an end. อุ้ย หน้าโหดจัด หน้าแบบแก้แค้น ตัวละครเราอ้าปากเบื่อ อ้าปากตลกอ่ะ Did we actually just see the Balladier's memories? หน้าเหวอ Everything จัด matches what we know about him. But how is he
connected to the divine consciousness that Hypatia was talking about. You saw it, right? You felt it, right? Such a majestic god. Such a เจตจำน noble งที่สูงส่ง will. Such ความรู้ sublime สึก emotion. ที่สูงส่ง Alas, shame. If น่า only... เสียดายน่าเสียดาย If only that which beats within my chest wasn't a filthy mortal heart. Oh, great and merciful God, please grant me forgiveness and salvation. Do you understand now? I'm afraid this is no Puripurna life, but rather... อ่า You, Why why are you so third? mean to me? ต้องดุใส่ฉัน Why ข is นาดนี้ everyone ด้วย hiding from me? แล้วทำไมคนพูดนี้ถึงเอาแต่ I หลบ found ฉัน divine wisdom. Shouldn't I receive praise and honor? Haven't I uncovered that light in the darkness? พบความสว่างในความมืดน่ะ Hypatia? ฮะ That's how I always thought everything should be. Wait. Have ก่อ I นนะหรือฉันบ้า already lost my mind? งงกันทั้งหมดมึนหรือเปล่ามึนควันนี้หรือเปล่าเอ้าแล้วเขาเดินไปเฉย Wait, เลย something isn't right. อุ้ยเอาเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับแล้วคือค้างคันตีนอีกแล้วเอ็นชินฮัลโหลอุ้ยน้องนาแล้วเอานิ้วแตะกันได้ฮะสลับล่างเหรอถามจริงเอ๊ะฉันเห็นเธอแล้วหุยนี่ไงกันดั้มอ๋อละมุดอยู่ในนี้อุ้ยป้าติ๊ก Okay, we finally lost him. ป้าติ๊กนี่ผู้หญิงเหรอทำไมดูเท่ Are you okay, Nahida? Oh, the traveler's back? เอ้าไม่ใช่ป้าดิเสียงผู้ชาย Nahida was controlling your body for a while. It seemed like she jumped over to you as an emergency measure right before the Catherine puppet was destroyed. After that, Tainari heard the commotion and came over. He helped us defeat the mercenaries and then he ran with us all the way here. เอ้าวะ What? You swapped places? You mean your consciousness also went into Nahida's body? ผู้ชายไปครับผู้หญิง Then where is Nahida's แต่ consciousness? ตะกี้ I เสียงผู้ never ชาย imagined that an individual's Who's consciousness high? could be transferred around like this. Had I not seen it with my own eyes, I would have never believed it. แล้วทำไมเขาเรียก I ว่าป้า don't กัน think นะ this can be achieved with current human technology. Also, while we were running, the consciousness in your body told me to pass on a message. The doctor has found a way to trap my consciousness, so I can't journey with you anymore. But even in a moonless night, a shower of starlight can still drown out illusions and lies. Oh no! Nahida's trapped in the sanctuary of Surasthana for good this time. Was ครับ that message ผู้ชาย all ค she รับ left for us? It's pretty vague. Oh, that makes sense.
since the doctor captured her, she won't be able to say anything without him knowing. She's being extra careful. อืม Even in a moonless night, a shower of starlight can still drown out illusions. Huh. Paimon knows the moon illusions and lies are from that alchemical divination. Didn't Nahida use a starlight analogy before? It had something to do with Sataria. ดวงจันทร์เปรียบเป็นตัวเธอเองแสงดาวเปรียบเป็นชาว Oh, that makes a lot of sense. Huh. Do you think Nahida was telling us to... But she isn't with us anymore. อ๋อ Think พี่ we'll ติ๊ก be เหรอ okay? Paimon, you said ทำไมผมได้ยิน sanctuary ว่า of เจติกวะ Suristana, correct? Does this mean that this Pitik. Nahida you're talking Okay, about, Pitik. the consciousness who was occupying the traveler's body, is the Dendro Archon? Your guess เจ is นก correct, กับ but พี่ติ๊ก the situation's a bit โอเค complicated, น่า so จะ it's ใช่ really นะครับ hard for us to คุ explain ณคิม right now. That's all right. A scholar's เป็นไปได้ curiosity เป็นไป doesn't ได้ need to be appeased right away. As for the complicated nature of the situation, safe to say I have witnessed that for myself. I've spent some time with you, and it looks like the Dendro Archon's also on your side. So, I trust you. Thank you, Tainari. Oh, actually, we came here to ask you a question. What do you know about the project that the sages have been working on? That. While I was indeed invited to join that project, ไม่ the น่าแปลก sages ที่ were จะ always จำส secretive ลับ about its scope and goals, so I eventually ชื่อ declined. น้องนาย All I know is that the project has something to do with the restoration of Irminsul. เฮ้ยอย่าเอาความจริงมาพูด Did you see something when you were in Nahida's body? What? Do you have any evidence? หลักฐานไหนหลักฐานยังไม่มีหลักฐานจริงไหมพี่ติ๊กยังอยู่ข้างพี่เลย Hmm. So that's what happened. That explains why Hypatia's symptoms were different from those of the other scholars who went mad. It's because she made contact with the consciousness of a new god who is still in the process of being born. Tainari, did you leave the Avidia forest because... I did. โอ้ I ไม่มีหลัก noticed ฐาน Hypatia's เออ mental anomalies, but since her symptoms were rather atypical, I secretly took her to Pardis DI, and if I didn't take action, Hypatia would have already been taken by the Matra to the desert, doomed to a life of exile at Aru village. Now that you mention it, I knew the Academia has never thought particularly highly of Lesser Lord Kusanali, but I still didn't expect them to do something as arrogant as creating a new god. Looks like I made the right decision by not accepting their invitation. The doctor and the balladeer. We have two Fatui harbingers in Sumeru. Sounds like we're in for a bad time. From your description, I don't think they've completed their project. There may still be room for us to intervene. But then, what is the connection between creating a new god and restoring Irminsul? Yeah, it feels like we're still nowhere close to figuring out the sage's goals. Right. We've pretty much gone over everything we need to know, so we should head out. How about you, Tainari? What are you going to do? I'll stay here for now. I still want to try a few more things to help Hypatia. If you're planning to go into the desert, start by heading for Kara. Come find me here. Thanks, Tainari. Hopefully Hypatia will feel better soon. We're เจ out. อกันใหม่นะ บ๊ายบาย อุ้ยเราเวลอัพ54แล้วทุกคน54แล้ว อุ้ย
ว่าเราก็ไปถึงเมืองทะเลทรายแล้วโอ้โหแล้ว5 ทุ่มครึ่งแล้วอะไวจังโอ้ยสิ้นเต็มแล้วอ่ะ We finally made it to ใน Caravan ที่สุด Riva. ก็มาถึงสัก It's ที pretty lively here. แถวนี้ดูเหมือนจะคึ So, กคักนะ just past this wall is the ผ่าน desert, กำแพง huh? ข้างหน้าไปก็จะเป็นทะเลทรายแล้วสินะ Oh, wow. Paimon remembers hearing people call this the Wall of Samiel. It's made to block sandstorms from the outside. Oh, if it's this ใหญ่ tall, จริงนี่ไง it's got... Enough อุ้ย gawking. เอ้า Come on, follow me. Huh? Over here. มาได้ไงอ่ะ Oh, Haytham went that way. Let's hurry up and follow him. แล้วก็แบบไม่บอกไม่กล่าวนะ อยู่ดีๆก็เดินตัดหน้ามางงเฉยนินจาเหมือนกันดินฮาโตรินี่อุ้ยอ่ะมีคนตามล่า What the? Where did he go? How did we คือ lose ตาม him? ใครตามพี่แต่มห They รือ were ตามเรา just here a second ago. คือถ้าตามพี่แต่มแล้วแบบว่าเราไปอยู่ในเส้นทางเดียวกัน More Aramite กลายเป็นกลุ่ม mercenaries? พวกปะ Who are they working for this time? Anyway, traveler, it seems like we were being followed again. You were too careless. You should have noticed those hopeless amateurs trailing you a long อ๋อ time ago. เขาตามเรา There's no need to thank me. I've never cared to keep track of personal favors. All I did was correct a mistake I happened to come across. It's a habit I developed at the academia. You really give Paimon a scare, Al Haytham. We never thought we'd run into you here. Last Ding. time we met at Port Ormos, มา didn't แบบ you say you อ were ยู่ going ๆก็มา back to the academia? Wait, don't tell Paimon that you're here to take us... Oh, so you've already landed yourselves on the academia. However, Oh, right. You do... I have no interest in running. And these days, not quite. To tell you the truth, I'm still investigating the divine knowledge capsule. Unfortunately, I've run into some difficulties. Everyone says the capsule originated in the desert and was eventually moved to Port Ormos. If I am to get to the bottom of this, I must understand how the capsule first came to be. Which brings me back to you and why you're so interesting. The leader of Ain al-Ahmar used the divine knowledge capsule right in front of you, and upon seeing him, your expression became perplexed, and you were lost in thought for quite some time. To have that kind of reaction, I think you must have realized something. Are you interested at all in sharing what you've been เราป hiding ก from ปิด me? อะไรไว้อะโลกลืม Al ฉัน Haytham, you really have a ridiculous eye for detail. What kind of person... So that's your answer. งั้นเหรอ Well, I do work for the academia after all. การ So ระวัง considering ฉัน that, ไว้เป็น it is การกระ indeed ทำ wise to keep your cards close to your จริงๆนั่นแหละ chest. But that does prove you do have some undisclosed information about the divine knowledge capsule. Am I right? อย่า No matter. Rather than simply learning the answers from you, I'd still prefer to investigate on my own. นักสืบ Speaking of, you two are also headed to the desert? That's right. We have the same plan as you. But we don't really have any concrete goals at the moment. Then I'd suggest starting with Aru Village. It's the largest settlement in the desert, so it'll probably have more resources and intel than anywhere else. ไป Well, ด้วยกันไหม would you like to ไป head? ครับ ไป Better to travel with someone you know. Let's go.
ขออนุญาตติดตามครับ ไปทางใดบอกด้วยเด้อแต่โทษที เราน่ะมาก่อนแล้ว มาครับมา Before us lies Aru Village, the safe haven of the desert folk. Whoa, this landscape is really something else. What a cool place. Let's go check it out. Wow. โอ้โหแล้วอยู่ในคันดินอย่างสวย อุ้ยใครตัดหน้า อุ้ย อุ้ย Sino. ไซโน่ Unless my memory fails me, we have barely spoken. Oh, Hatham. Do not think you can ทำไม escape ร่าง my นี้มันถึง judgment เท่กว่า just because you managed to escape my attack. เปล่าวะ Judgment? So that's how you'd characterize your actions here, is it? Or would elimination perhaps be a more accurate description? Had I used my full strength, not even this traveler would have been able to stop me. Though styled like an assassination, I sought only to ensure that my target would be unable to flee or resist. ทำไมรู้สึกเหมือนตอนนี้ Standard เท่ practice ก for ว่า the mantra, as well you know. Seemed to me more like your own personal touch. Who is that, Al-Haytham? Did you call him General Mahamatra? Yes. General Mahamatra Sino, head of all the Matra at the Academia. He's a formidable hunter, and the ultimate nightmare for any who have committed academic วิชา crimes. กรรมด้านวิชาการ You seem to have placed a lot of trust in Al-Haytham, to the point of blocking an attack for him. If I were you, I'd never choose to side with him. I wouldn't believe a single word that comes out of his mouth. I have been pursuing this scribe for a long time. I urge you, stay. Has Al-Haytham done something wrong? I won't waste my breath explaining things. Al-Haytham, I saw it during our fight. Take it out. The divine knowledge capsule you're hiding on your person. Unless you want me to retrieve it for myself. เท่เกิน Very perceptive of you. Nothing escapes a โม Matra's กไว senses. ตามคาด อุ้ย แล้วทำไมผลึกสีแดงอ่ะ ไม่ The ใช่สีเขียว divine knowledge capsule? Didn't it fall into the Matra's hands in Port Ormuz? No wonder you speak with such confidence, Sino. But I must admit, I'm very curious. What does this capsule mean to you? And why, as General Mahamatra of the Academia, are you all alone in the desert? As far as I'm aware, the other Matra have been speculating about your disappearance. Have you been given a mission that's, let's say, morally dubious? If I was the real target of your mission, what was stopping you from simply using your authority and resources to judge me within the walls of the Academia? I should have known you'd be difficult to deal with. You two? Ugh. What you would do, traveler? Paimon feels like we can't trust either of them. Ahem. Well, look at you two, acting all tough and self-righteous over there. Wait, Dia? เจเดนย่าก็มาว่ะ
us out here. Otherwise, these two are gonna start fighting again. Yeah, sure ตี looks กัน that ตาย way. Two giants คุ from ณ the ใหญ่คนโต academia ของส duking ถา it บัน out once and for ทั้ง all. สองกำลังตีกัน Not อีกแล้ว something you get to เรื่อง see ใหญ่ every เลย day, นะเนี่ย that's for sure. Listen, I know you academic types love to fill up your big brains with self-righteous morality and lord your empty rules and virtues over each other. But how dare you bring your petty disputes into the safe haven of Aru Village? It seems like someone's gonna have to beat some sense into your thick skulls until you finally learn to respect these grounds. ยังไงทั้งคู่ จุด Hey, did either of you hear a word I just said? ไม่ได้ฟัง ลมพัดอย่างรุนแรง อะไรกันเนี่ย Strong. วิวทรายจะปิวแล้วคุณวิวทรายอีกแล้วเหรอ ช่วงนี้ What's มัน up อะไร with กัน these เนี่ย recently? Hey! All of you, ที่อยู่ over ตรง here, นั้นอ่ะ quickly! รี We บ have มา to หลบ take ทางนี้ cover. เร็วเข้าหือ Someone's calling for us. Oh, this wind is too strong. Let's get over there. That sounded like Candace. แคนเด Come on, you two. Candace. Jeez, are all of you academia folks such hard work? Move it! มองเสื่อม All right, stop yelling. ไม่พูดไม่จ้าทำหน้าบึ้งตึง เขาไม่ร่วมโต๊ะด้วยเอาดิ เขาโกรธอะไรกันมา นี่คือต้องกดใช่ไหม ไม่กดไม่ได้ อ่ะ เงียบกันหมด อ่ะ แต่ละคน Well, this is pretty awkward. Hey, เออ wanna มี play อะไรก็ some พูด games กัน with นะ three people who wanna จริง tear each other limb ไม่ from ใช่มาเงียบ limb? ใส่กัน Sure, why not? Sounds fun. ไม่รู้นะ คิดไง ถ้าเงียบกันหมด You're อย่างเงี้ย so thick and heavy. Paimon can hardly keep floating anymore. My sincere apologies, everyone. This is the home of our village chief. I will have to ask you to make do with this small room until the sandstorm dies down. Please, let me introduce myself. I am Candace, protector of our Candace. village. ผู้คุมการ Our ของหมู่บ้า savior น has come at last. Nice to meet you, Candace. The name's Paimon. Thank you so much for helping us. There's no need to thank me. It's only right to help each other when the จริ weather ง gets จริง rough. ต้องช่วยเหลือกันนะ Wow, she's so gentle and caring, like a nice older sister. Unlike those guys over there. All right. Now that we're all better acquainted, we should return to the topic at hand. As a guardian charged with the responsibility to protect my fellow villagers from harm, I was observing your conflict from afar, even before the sandstorm started. And now that you have set foot within our village itself, it is all the more my responsibility to make absolutely sure that you pose no threat whatsoever to us. เอาว่ะ So ผู้คุม please, ภัยมา have เช็ค an honest and sincere conversation with one another and put your hostile feelings to rest. If anyone dares to start anything again while they are under this roof, I will not hesitate to send them out for some quality time with the creatures of the sandstorm. Oh, on second thought, Paimon may have misjudged Candace's character. ผู้อ่อนโยน And that goes for you too, Miss Dia. เด่น Do ยา I make myself clear? คำตอบล่ะ อุ้ยตาสองสี All right, we got it, Candace. That's what I like to hear. So, which of you will begin? I was supposed to be a mediator, but I might have gotten a little too involved just now. Anyway, one of those two should probably start talking. Wait, that was you trying to be a mediator? ไกลเกลี่ยได้เด้อ
I เขีย have นไม่ nothing to ได้ไม่มี hide, ใครฟัง so there's no shame in explaining เอ็น myself. ดู While all Hatham wasn't wrong about the other Matra not knowing my whereabouts, it's not because I've been assigned a morally dubious mission. Rather, I've chosen to exile myself. เนี่ยประเทศตัวเองว่ะ Exile yourself? A little while ago, I discovered that there was data missing in the academia's project planning and การ development คงการวิ files. จัยสถาบันส่วนใหญ่ว่างเปล่า What little they did จำได้ว่า report ข้อมูลนั้น clearly ไม่ did ตรงกับ not ความ match คื the บหน้าในการ project's เป็นจริง actual progress. As General Mahamatra, ในฐานะ I had the responsibility and authority to มหา request มา an ตร audit. ฉันมีสิทธิ์ However, ว่า to my surprise, ความรับผิดชอบ the ในส่วน person นั้นจะ responsible เป็น for the erroneous ม data หาปราชญ์ was none other than Yes. Grand Sage Azar himself. อาซา I tried to investigate the issue myself before submitting a formal audit request, ฉันได้แอบตรวจสอบ but I soon เองไป found บ้าง that แต่ว่า all มี leads and เบาะแส potential pieces อ of ย่าง incriminating ที่ evidence พอเป็นหลักฐานได้ were carefully concealed ลอ from ย me. จากสายตาฉัน I began to realize that ขนาด they แม้ were ว่าพวก cautious of เขา me คอย from the ระวัง very ฉันตั้ง beginning. แต่แรกแล้ว Unsurprisingly, the Grand Sage rejected my audit request as soon as the submission reached his desk. คุณคิมมี่อ He วย even ไซ said โน่ to เหรอ me, "The power of the General Mahamatra is granted by the sages. ใช่ไหมร่างนี้เท่ You อะ have no right to แต่ทำไม judge ผมรู้สึก us." ว่าพอเป็นตัวละครแล้วไม่เท่วะ So they really are up to no good. I realized then that to the Grand Sage, the Matra are nothing more than tools for the sages to assert and maintain their control over knowledge. The vows that we took, the principles that we strive to uphold, หรือตัวละคร they ก็ are ร่าง meaningless นี้ to ไหม the academia Kun of Kim. today. ผมไม่มั่นใจอ่ะทำไมแต่ผมรู้สึกว่าร่างนี้เท่กว่า I believed it would be wise to flee the academia before the sages had a chance to take action against me. This way, they can no longer see nor predict my actions. I will never give up on this investigation. There's no need for someone else to give me power or authority. Sino seems plus now that he's no longer the General Mahamatra. He somehow feels a lot less scary. ยังเชื่อทั้งหมด Well, ไม่ได้ Sino, if that's your story, then why did you see Al-Haytham as a target? When I was investigating the matter in the academia, I overheard a conversation between Al-Haytham and a sage. The sages asked you to investigate a blonde-haired traveler. Do you dispute this, หรือ Al-Haytham? เปล่าเอา What? ก็คือ Like แอบ many parts of the project, this assignment was undocumented. Now throw in your suspicious behavior with the divine knowledge ผู้แห่ง capsule, อวยเทพ and I think we ด้วย deserve แล้ว an ตอนนี้ explanation. ก็ถึงตานายบายแล้วล่ะ คิดไม่ถึงเลยว่าตั้งแต่แรกอะดับก็ติดตามเรา Yes. I was indeed tasked with investigating the traveler. โดนแอบตามผม After all, the promised reward was so great that hardly any ไม่มีนัก scholar วิ could ชา have การคนไหน refused. ปฏิเสธลงหรอก The อาจารย์บอ sage กว่า told me, หลังทำสำเร็จ once you've completed this ฉันจะ assignment, ให้เธอ I can ได้ give เห็น you a ควา glimpse ม of รู้ divine ของอวย knowledge. เทพ A most enticing offer. Unfortunately, those academics don't know me at all. ว่ะพี่แต้มก็หลง Their words contained one key piece of information, namely that divine knowledge indeed แห่งอ exists. วยเทพมีอยู่จริง That gave me all I needed to รู้ know. เพียงเท่านี้ก็เพียงพอ From แล้ว my perspective, the sages are far from trustworthy. Think about it. Isn't it a little strange they're so willing to share divine knowledge with anyone, even as a reward? So, I began my own investigation following the lead of the ไม่ divine รู้ว่า knowledge เกี่ยว capsule. กับมุมมองให In ม่ the end, แต่มั I นเหมือน realized กัน my เลยนะ wisdom in committing to this rather than collaborating with the sages. Had I been less guarded, I probably would have ended up like that Ain al-Ahmar mercenary, incapable of remaining sane for long enough to hold a conversation. You ก็ mean อาจมุมมองก็อาจจะใช่ that the แต่ผม sages แค่รู้สึก originally ว่า planned to dispose of you ในคัตซีน using one of เขา those ทำ capsules ได้แบบ that drive people insane? ไม่ได้แข็งอ่ะ แต่ตอนที่เป็นตัวละครรู้สึกแข็งอ่ะให้แบบดูนวลๆนิ่มๆอยู่นะ I'd already given up on the assignment by then. แต่ตอนเป็นตัวละ I คร only รู้สึกแบ told บ the academia I was Khang waiting in khang. Port Ormos for you to appear so they wouldn't Ew. suspect anything. So it came as quite a surprise when I encountered my erstwhile target while investigating the divine knowledge capsule.
Criminals do love to talk about เมืองซูเมเรีย coincidences. Even though I ran into the What? traveler by chance, I had no intention of providing assistance to the academia. Also, you should remember, you were the ones who decided to follow me and strike up a conversation after I left that เป็น tavern. พวกที่เธอตามเอง จะว่าไปก็เป็นแบบนั้นจริง That's true. Al-Haytham helped us out at ๆ Caravan เคยช่วย Reebok พว as กเรา well. ที่ Maybe he's Wait. telling the truth. I'm willing to apologize if that's worth anything to you. I took the divine knowledge capsule behind your back because I judged its existence to be a significant risk. I felt that it would be best for no one to interact with it before it had been properly studied. After all, curiosity often proves to be the most dangerous thing in this land. You should be well aware, Scribe Al-Haytham, that curiosity can also lead you to danger and suspicion. Answer me this. Did the sages share any information about their project with you? Have I not made myself clear? You and I are both distrusted by the ต academia. กเป็นเป้าหมาย Do you really think they would tell me จริง anything? ก็จริง Fine. Although you haven't completely proven your innocence, I won't regard you as an enemy, for now. As you wish. ตามสบาย Mm-hmm. ตามสบายเลยเนาะ Good. I'm glad to see you two clearing up your misunderstandings. And now you, นี่ Dia. คือคายแล้วจ I ริงใช่ไหม believe it's your turn. Oh, sorry. Whatever the boys were talking about must have been so boring that I spaced out. ก็คือไม่ฟัง My situation is pretty straightforward. My employer, Dunyarzad of the Homayani family, is friends with the traveler and is currently recovering from her illness at home. I had nothing going on, so I decided to return to our village for a visit. I was actually looking forward to a pretty exciting time getting back together with everyone here. But then I saw these two random guys in the middle of a pointless argument. It ticked me off, and things went downhill from there. Is that all? Well, I will admit that definitely sounds like your style. In that case, welcome back, Dia. That's เป็น more ส like ไตล์ it. เธอดี I missed you all so much, Candace. เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ Whoa! What was that sound? No need to worry. Now that you're no longer at each other's throats, please make yourselves at home. I'll take a quick trip outside to clear out some of those creatures in the sandstorm. Fighting in a sandstorm is not for the faint-hearted. Anyone without extensive training in these conditions is at a disadvantage. You ไม่ needn't จริง ไม่ worry. จริง พวก Yeah, ฉันก็ just สา leave มารถ me to ได้ Candace. Don't worry, she's as tough as they come. ขอไปสู้ด้วยได้ไหม ไม่อยากอยู่ในห้อง The winds died down. That means the sandstorm's over, right? Candace still isn't back yet, though. Is she alright? แคนเดสก็คือรับจบคนเดียวนี่หรอ ไม่ When you ไม่ put ไป it ช่วย that จริง way, หรอ เขาอุต even ส่าห์ I'm มาช่วยเรา starting นะ to feel a little worried. All right, let's go. We've been here long enough, and the boys are as chatty as the floor. ผมชอบพวกตัวสกิลสนุกคล่องตัววูฟเมนต์ไวๆ เล่นสนุกดี เช่นเซียไซโนพี่แต้ม A blade embraces its เต๋า duty, as a ไซ jeweler cherishes their อ๋อ gem. นี่คือคุณคิมคือเป็นแบบว่าชอบฟุบฟิบใช่ไหมใครชอบฟุบฟิบเคิร์กไงชิงขิวก็ฟุบฟิบอยู่นะ Speed of light. ฟุบฟิบมันฟุบฟิบน้อยไปสินะ มันน่าจะฟุบฟิบน้อยไป คุณคิมเน้นกดอ่ะดิพี่ชอบเล่นแบบตัวชิวๆนะ แต่ว่าไม่ได้แบบชิวเกินนะ แบบ ไม่ได้ถึงขั้นที่อยากใครนะ ชื่ออะไรนะท่านน้
ท่าน้ำชื่ออะไรนะที่มันชาร์จยิงอ่ะชื่ออะไรแล้วลืมแล้วอ่ะ ไม่ใช่เทพน้ำอ่ะไอ้นะอีกคนนึงอ่ะ Yes. They just keep coming in waves. I've lost count of how many I've defeated. พี่นิวใช่พี่ Even นิว the sandstorm had stopped. พี่นิวก็เล่นง่ายเกินอันนั้นก็ไม่ค่อยชอบแบบ Here comes another wave! I'll be sure to put on a good show. Let's go! ผมชอบแบบกลาง Everyone hold hands! Whirling snow! Incoming! Hey! I'll protect us. Make yourselves at home! Nowhere to hide. Speed of light. Here comes another wave! When are they ever gonna let up? Kamisato art. Sumetsu. Don't blink. With sword comes shadow. Let's dance! Go, Barb! Speed of light. The creatures stopped appearing. Was that the last of them? ๆเอ้าแล้วไหนบอกเขา What we จะช่วย fought just สู้ไง now was probably the เมื่อกี้ aftermath สู้ of อยู่ the คนเดียวเลย sandstorm. So we should be safe for the time being. Well ง fought, ง everyone. มาก No injuries, I hope. Huh? Who are you? Ah, my apologies. I haven't had a chance to greet you มัวแต่ yet. ดูแลคน I แก่ had และ my เด็กในหมู่ hands บ้าน full เลย taking ไม่ care มี of เวลา the มาทัก village's ทายแขก elderly ท่าน and children. ผู้ใหญ่บ้านหรอ I am theคุณ chief ตา of Aru village. ลุงว่ะ Everyone usually calls me เรียก Uncle ลุงเหรอ Anku. ทำไมตะกี้เห็นเป็นคุณตาวะลุง and Sir, I am also Em put- originally from the desert, and but I have not been back for some time now. ผู้ยุ May I ask if such sandstorms are common? I can't say they've always been common, but recently the storms have become increasingly severe and frequent. Besides sandstorms, we also occasionally มี get แผ่นดินไหว earthquakes. ด้วย According to an investigator who stayed in the village a while ago, these unusual natural phenomena are related to the withering of Irminsul. เหี่ยวเฉาของ Another effect of Irminsul's withering. So, แอมบิสุ Irminsul's withering causes withering zones in the แดนมรณะ forest, ฝั่งป่า and sandstorms and earthquakes here in the desert? Everything in the natural world is inextricably มัน connected เชื่อ to มโยงกัน Irminsul. แน่กับ These regional symptoms can indeed be a ส reflection า of มารถสะท้อน Irminsul's ส present ภาพ state. ของ Everyone in Aru village needs to take good care of themselves. ได้เลยครับ Speaking of which, why haven't I ผู้พิ seen ทั a กษ์หมู่ single บ้าน village สักคน keeper เลย since ล่ะ I got here? Village keeper? Who are they? Village guard? Does your curiosity know no bounds? เธอที่สง Village สัยจ keeper ริงๆเลย is นะ how Aru village refers to mad scholars นางวิชาการ exiled here by the academia. ถูกเลย Most เท่ of ไป them are scholars who lost their sanity after a period of training in the Avidia forest. The academia believes that their crazed mutterings may have a negative effect on the psyches of other Alas, ขออ but นุญาต no one in the ขออนุญาต village ข้าม has รัว ever seen  I've had encounters ขออ with นุญาต them. ข้ามรัว the ๆนะ much. Mock me if you will, but if you are guilty, Oh, you're the former General Mahamatra. You must be an. Is it because you're reminded? But, is it I'll be grateful. Let's start by. ขอไปตีเรซินนิดนึงตีเรซินก่อนไม่ไหวละ
อุ้ยกดผิดครับ วันนี้วันพุธเอาไม่เปิด ไปฟาร์มของต่อละสู้ๆครับ ได้ครับสู้ๆเช่นกันครับ อย่าเพิ่งฟาร์มของครับฟาร์มเวลก่อนครับ ขอตีก่อนห้องนึง ขอใช้เรซินนิดนึง ตีด้วยกันไหมครับผมตีขอว่าจะตีห้องเดียวแล้วเดี๋ยวจะไปทำเควสต่ออยากปลดกันดั้มอ่ะ แล้วจะได้ตียาวๆ กันดั้มมันถึงบทไหนอะไม่แน่ใจ ตีแป๊บเดียว ขออนุญาต3 นาทีได้มั้งจับเวลาเลย เที่ยงคืน3 นาทีตอนนี้ ทันไหมวะ ขออนุญาตใช้เรซินนิดนึง The Temple of Wisdom. What the ink? ตีครั้งเดียวตีครั้งเดียวเผาเรซินนิดนึง Pay your dues. Take flight. Cut to the chase. Don't blink. My apologies. I see everything. No escape. Embrace the ice. Whirling snow. Incoming. Hey. I'll protect us. โอเค ใช้ไป20 เควสต่อ คืออยากฟาร์มอัพพรสวรรค์ให้น้องนาย ที่มันต้องตีหุ่นยนต์อะหุ่นยนต์กันดั้มอะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ปลดเนื้อเรื่องไม่งั้นคนอื่นเพื่อนๆไม่สามารถเข้ามาช่วยได้ Although I've sent myself into exile, I'm still doing essentially the same things as before. Do you still have any questions for me before we start our investigation? One of my former subordinates, the academia, when Mad Skull, initially, Aru village was struck suddenly, despite the power after that. A soft แผ่นดิน green ไหว light. แสงสี Been อ่อน so cute. In theory, Oh, no wonder. if you are able to so, what really? What? ท่านหญิง No, Lesser Lord, the academe, in addition, No way. Nahida definitely
I've spent many. Good. Then you. Okay. How can you speak to think? All right. Now it's our turn to put easier. Excuse me. Are you? Huh? อุ้ยเด็กน้อย Who are you? By the sounds of it, a resident of this village. My name is Isak. Isak. You'll help me find my grandpa, right? Is your Hey, don't. The person you're referring to is not a local. Grandpa is just Grandpa. ปู่คือปู่นี่นาปู่คือครอบครัวของผม I heard everything you said to the village chief. มาเรียกแท็กอัพกันไม่ได้หรอ I was planning. Whoa. Sorry. I was only listening. All right. But first, let's confirm the fact. ไม่ไหนแล้วอ่ะข้างบน น้องนาวิ่งขอดูไซโน่นิดนึงขอดูไซโน่ก่อนคู่มือตัวละครไซโน่ก็เหมือนนะก็เหมือนอยู่เขาทำมาสวยนะผมรู้สึกช่วงแบบเขาเรียกอะไรอ่ะส่วนโค้งมันนิ่มนวลดีอ่ะโค้งไหล่โค้งผมอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยก็คือแมวถูกปะสวยดีนะช่วงจมูกแต่ว่าสกิลมันแต่ตัวมันดูแข็งกว่าในเนื้อเรื่องนิดนึงตัวมันดูแข็งกว่าการยืนใช่การยืนดูแข็งแบบตึงๆอ่ะแปลกอยู่แต่ด้วยสกิลอ่ะผมรู้สึกว่าสกิลมันก็แข็งอ่ะแบบตอนตีอ่ะมันแบบมันเป็นการแบบเดี๋ยวมันไม่ฟุบฟิบมันแข็งมันฟุบฟิบแข็งเนี่ยช่วงผมมาสวยมากเลยช่วงเนี้ยครับเนาะพวกตัวละครผู้ชายที่แบบตีเร็วๆเนี่ยใช่ดูแข็งใช่ดูแบบทับแข็งอะผู้ชายตอนพวกแก๊งตีเร็วๆอ่ะแต่อย่างฝ่ายผู้หญิงก็ดูมีเสน่ห์กว่าแบบว่าค่อยๆเขาเรียกอะไรเหมือนไล่ลำสวยกว่าจริงพี่แต้มเงี้ยก็ดูแข็งแต่พี่แต้มเขาก็ทั้งตัวมันดูแข็งเลยจริงก็คงเป็นเพราะผู้ชายปะเพราะเรื่องเพศว่าแบบว่าก็เลยทำให้ดูแข็งธรรมะทแมนอะไรเงี้ยแต่ส่วนผู้หญิงที่ดูเท่ๆก็อย่างเงี้ยแบบชิโนบุเงี้ยไม่ได้ดูแข็งไหมใช่ก็คงเป็นเรื่องแบบการไล่ลำของผู้หญิงเนาะสวยดี If you're not sure what to do next พอเข้าใจได้ How about I take you on a walk?
ยืนดูแข็งมาก จริงก็เขาก็คงถนัดการทำตัวละครผู้หญิงแล้วมั้ง Sino is super vigilant. Ah, you're back already. We just wanted to confirm something with you. Do you know a boy by the name of Isak? I had a feeling he'd go looking for you. Huh? You knew this would happen? Yes. มี Although เนี่ย he แหละ tried ตัว his หลัก best to เนี่ย stay hidden, มีตัวหลัก we เนี่ย still ที่ยืน noticed him ยืนดู eavesdropping นิ่ม outside สุด the window. He really wants to get his grandfather MC back. เนี่ยยืนนิ่มมากเลยผู้ชาย Isak's parents were both Aramite mercenaries who rarely returned. Unfortunately, Dude. it was only a few years before his grandpa passed away. Isak was still very young at the time, so various families in the village took turns caring for him so he could later. เออ However, the scholar was ผม unkempt คิด in ว่ามันก็ appearance คง and เป็นเรื่อง incoherent เส in น่ speech. ห์ปะ Although แบบ Isak referred to ที่ the เขา man ทำ as ให้ his ผู้ชายดู grandpa, แข็งๆก็ he was afraid แก๊งผู้หญิง and ก็ didn't จะได้ dare ชอบ to ผู้ approach ชาย him. ไงแบบตามธรรมชา One ติ summer night, so Grandpa walked up to Mm. Isak and patted คิด him ว่า on อ the ย่างนั้น head. นะ The next morning, Isak woke up. It's said that those who saw the scholar, Isak was thrilled that his... All this somehow just makes Paimon feel really sad. It's Perhaps. It's also... Maybe the people. huh? What did No, nothing. Perhaps you are more... ตุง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 Hey, Isak. เฮ้ไอ้ซ่า Oh, it's you guys. เหมือนด่าตลอดเวลา We've cleared น้องเหมือนโดน everything ด่า up. Let's go find your grandpa. ไอ้ซ่า Really? Wow. เอ็นดูแฮะ All right. Let's ask the local residents some questions. มาถามข้อมูล คุยกับผู้คนฉากบทที่3ฉาก3เสร็จเรียบร้อย เอาเดินเลย เดินเลยครับ Excuse me. You mean the village? When I was eating. โอ้โหบทหนึ่งใช้2 ชั่วโมงเลยนะ ถ้าแบบว่าแทบจะไม่ได้กรอ The scholars that don't change. But honestly, do you also, Grandpa? It still feels well. Gotcha.มาจากด้านหลังจ้าเอ๋ Sir, have you seen my grandpa recently? You know, the ไม่ one who ทราบ likes ว่า to เคย sit เจอ and ปู่ไหม space out ที่ near ชอบ the นั่ง village เหม่ออยู่หน้า entrance. หมู่บ้านเดียว Oh, well, if it isn't Isak. อ๋อ Oh, your ปู่เธอ grandpa. เนาะ huh? เห็นแล้วนะ It's been a while. The last time I saw him, he was ครั้ง spacing ก่อน out by the นั่ง road เหม่อ as อยู่ริมถ usual. นนฉันแอ I บ went and ถาม asked เขา him if ว่า he'd กิน like any ข้า of the ว food I had prepared, หน่อยไหม despite โด my ยไม่ wife's สนว่าเมีย protest. ฉันจะว่าไง But like many people, she's เธอก็ really รู้ดี quite ว่า terrified of กลัว them. เขาอย่างเมียฉันก็เป็น And speaking of my wife, she's still always ก็บ่น complaining ว่า about how ฉั I นหา don't เงิน make ไม่ enough ได้ mora. มีหน้า Can't ทำอะไร explain ขั why ด she's ตาฉัน always mad at me. โอ้ย Thank you. It was. Yeah. หาเงินไม่ได้ก็เลยแบบ I've known you since ขัด you. ถูกขัดตาไปหมด What? Okay. Huh? อุ้ยเป็นไรอ่ะ Don't say anything for now. เอ้า Isak, let's head over there. Stay. เอ้า
บท3 ฉากที่ 4 ไปตรงนั้นตรงไหนอุ้ยน้องน่ารักจัง Listen, see if you can make out what they're saying. Have you heard? The mighty King Deshret, the sovereign of our faith, will soon return to this world. Yes, of course I have. King Deshret is the one and only true ruler of this land. I've never believed in any other gods. Still, you say he's coming back, but it sure doesn't feel like life's about to change around here anytime soon. What's your proof? Haven't you noticed? The village has been getting more deranged scholars than ever. Delavar was saying that many people also went insane just before the fall of King Deshret's civilization in ancient times. We don't quite know why, but it seems like there's some sort of connection between insanity and King Deshret. Isn't it a sign of King Deshret's power that all the mad scholars have disappeared? If you ask me, they must have been chosen as the final sacrifice for King Deshret's resurrection. Huh. Now that you say it, that does make some sense. Does this mean our lives are finally going to take a turn for the better? Exactly. Those city folks will get what's coming to them. Now, repeat everything you've just said from the very beginning. Huh? Who are you? Where did you come from? My patience is running thin. You heard what I asked. Bro, this guy's something else. เขาเป็นแค่ชาว Just บ้า look น at his eyes. One wrong move, and he's gonna flay us alive. Let's not get on his bad side, okay? I am no match for this guy. Oh, okay, good sir. What is it you would like to know? Tell me about King Deshret's resurrection. Well, I only know a few things from hearsay. I went for a drink the other day and heard others talking about a rumor that the madmen will disappear and that King Deshret will return to this land. I'm not... Hey, go on. Keep talking. It's true. It's all true, sir. We desert folk have had more than enough of those people at the academia. Would you want to live? Delavar also said that once King Deshret returns to our side, it's only a matter of time before we conquer the land on the other side of the wall. They're all willing to serve under King Deshret and fight for a share of the glory. Is that so? Seems like he still wants to know more. Keep talking. Got it. กลัวจัดชาวบ้านกลัวจัด At first, I told myself it was just the drink talking, but then all the mad scholars vanished without a trace, just as the rumor said. Please don't beat me up just for The people here really like. Where is this radical person you talked about? I haven't run into อยู่ him ตรง over ห the น้า past ไง few days, so he probably hasn't been Yup, around yup. the village. What about you, man? Have you seen him at all? ไม่ได้อยู่ในห No, มู่บ้าน not at all. ใคร We wouldn't dare lie to you. He's really not here right now. Sounds like you're not too close with the radicals. No, of course not. I have many ways to stop you from talking, and many others to stop you from sending warning messages. So you'd best just stay home and hope I don't hear of you trying to contact anybody. Don't do anything until I've gotten to the bottom of this. ไม่ได้ทำอะไรมั่ว Try something foolish, and even Candace won't. Yes, got it. อุ้ย We'll do just as you said. ข่มขู่ That scared Paimon half to death. Sino is pretty terrifying. He เฮ้ย didn't try to ตึง reassure จัด us at all. It's like he's used to hearing that. Oh, Paimon bets lots of people have. I heard that. Sorry. It's part of being a Matra. The rumor we heard just now seems like a strong lead, but we need to check very well. Isak! Ui, I'm liệt here. nó. Where's your grandpa's house? Well, I can take you there. Just follow me. ทำไมนึกถึง
พออยู่แบบนี้แล้วนึกถึงเรื่องอะไรนะ เรื่องที่เป็นหนังอะการ์ตูนที่เป็นหนังอะเกี่ยวกับเล่นกีตาร์ Grandpa, he likes to be alone. Sometimes he stares at the sky in a daze, and other times he just pokes at the ground with his fingers. Every now and then, he yells out at the top of his lungs, so a lot of people are really scared of him. But he's a good person, really. I know he is. I ที่แบบว่า swear มันจะมีวิ he's ธี just หนึ่ง like my ที่ real เรียก grandpa. ดวงวิญญาณออกมาเจอญาติโคโค่อะเรื่องโคโค่อะ This is where Grandpa. There sure isn't much here. วังเวงจังนี่บ้านจริงปะที่กำยานไหม Incense? Please don't. But are you okay? There's a scent that you can. A certain traveler? So. Huh? Yes. Wait. No. No need. Did you first encounter this scent at Tainari's house? อยากกดหรือเล็งกดกาชาตัวไหน From a รอดูคาซึฮะครับกับพี่นิวแต่ใจจริงตอนเนี้ยอยากกดยาเอะอยู่เหมือนกันแต่แบบรอคาซึฮะก่อนเบาะแสรอบจะมาจริงไหมผมไม่แน่ใจแต่แบบก็เก็บรอไว้อยู่เก็บเจมรอไว้แล้วฮะคาซึฮะตัวยกระดับ ID เหมาะกับตี้อายากะใช่ครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะได้คาซึฮะแต่พอได้น้องอายากะมาก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์ดีแล้วก็ชอบอยู่แล้วด้วย What are you looking for, Sino? เอ๊ะกำลังงง Here it is. Take a look right here. คือตอนแรกรู้สึกว่าคาซึฮะโกงระดับหนึ่งก็เลยไม่ได้ค่อยสนใจขนาดนั้นแบบกลัวมันจะเล่นง่ายเกินไปแต่พอ From the size and shape, ผมดัน they ชอบ belong to an adult น้องอายากะ male. ก็ This เลยเปิด pattern น้อง is อา a ยากะ common มา one from this area. แล้วไปมา Local เพิ่งไป shoes. This was probably someone from the village. The scent is quite faint, เชิญ but เถ still อะ extant. The footprints เชิญ head in เถอะ that คือ direction. ตัวไหนอ่ะ But who would come look? We'd have to ask whoever lured him away with the. Huh? So you can lure someone away with just a scent? Hey! Exactly. Most even deep within the clutches of Matt. No. So someone's taking advantage of their weakness? Huh. Still, why would anyone want to abduct all the scholars? อายากะคาซึฮะเชิญเถอะนายน้อยปะ Are the rumors really true? เชิญเถอะคือนายน้อยปะ Disappearance of all the mad มีนายน้อย scholars have something to do with the radicals? เชิญเถอะคือตัวไหน It's highly นึกไม่ออก Please,
You have to save my grandpa. Grandpa's never done anything wrong. ผู้หญิง Please help สูง him. ผมสีขาวใช่ Sounds like we'd better help. Let's head to our. ขออนุญาตเปิด ผู้หญิงตัวสูงผู้หญิงตัวสูงห้าน้ำเหรอ ผ้าอะไรอ่ะ เฉินเหอ ไหนวะ นี่เหรอ น้ำแข็งอ๋อ ไม่มี ยังไม่มีครับ ยังไม่มี ก็ค่อยเก็บได้ ถ้าอยากทำเตี้ยกะใช้บับน้ำแข็งให้ในยากะอ๋อ แต่ที่เล็ง A blade ที่เล็ง embraces ไว้ก็ its คือโค duty, โคมิ as a jeweler cherishes their gems. คาซึฮะใช่ไหม แล้วก็ ใครนะ โคโคมิ ตอนแรกก็คือ3ตัวนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าเสริมมาก็คือ ก็รู้สึกว่ากุลินะ หรือไม่ก็พี่นิว แล้วก็ตอนนี้มีนายน้อยอยู่ตัวหนึ่งกับน้องเลลา หรือไลลาก็รู้สึกว่าก็ได้อยู่ประมาณนี้ ส่วนน้องนาฮิดะนี่ก็ดูการเล่นกับโคโคมิได้ แล้วก็มีนายน้อย Right. The darker แล้วก็ fabric เล่นกับเคิร์ definitely ก looks a หรือ lot ไม่ก็ better. ชิโนบุ That'd be my choice too. แต่จริงๆอ่ะก็อยาก I've got a lot to tell you. กดยาเอะมาเล่นกับ Ah, แกะ welcome back. น้องนา Sounds like. แต่เพราะว่าตู้ต่อไปเนี่ย กลัวว่าจะไม่มีเจม You bet. So. ก็เลยยังไม่กด Reasonably. Hmm? We haven't seen him at. Huh. Did you find out anything? กลัวหลุดเลทอ่ะ คุณคิม I see. The resurrection of King Deshret? First I've heard of it. Far as I know, the kind of incense you just mentioned is only popular beyond the wall. Scholars are fond of, not to mention making it seems somewhat. Makes sense. So what should we do then? Do we go back to the แต่ academia น้อง and เชิญ search for เฉิน leads there? เฉินเหอนี่ผม If ไม่ it ได้ was any ไม่ได้ other เล็งไว้เลย day, อ่ะ that would be your ไม่ next ได้ one. Didn't you say รู้สึก that ไม่ the ได้ค่อย villager got ไม่ his ค่อย news ได้ from... ชอบเท่าไหร่ I remember is correct. Ah, yeah. Delavar, the scar-riddled bandit, Enger, the wide-eyed... These guys have one thing in common, and that's being broke. เอา The จริง rougher life gets, the more they want to believe in King Deshret. Way they see it,
King Deshret's resurrection is their only chance at ใช่ไหม overthrowing the academia. จริงผมก็เลยแบบอดทนอยู่เนี่ยอดทนไม่ให้เปิ Throwing ด all of น้องใหญ่ Sumeru into chaos is the only way to change the way of life here in the desert. อดทนไม่เปิด Anyway, อาซึฮะอยู่ that's my guess why they've แต่ขอให้มันมานะ Amazing! You really know this place inside and out. เออ ขอให้มาจริงเถอะ No merc can afford to slack. Let's head out. Now hold on. Why? นี่ก็รอลุ้นเห็นเขาบ Our อกว่า village is not a big place. เห็นเขาบอก Outsiders stand out หมี here like จะ a ไล sore ฟ์ thumb. I'd bet word about you วั is นที่ the 3 desert is compared to you. Mercs like me are just third-rate ก็ amateurs. ก็ทันอยู่ I've got no ถ้า actual ไม่มา fighting ก็ skills เปิด to นี่แห speak ละ of. อย่าเอะเล But ย that also makes it a whole lot easier for เพ me ราะ to ตู้ gain มัน more. อีกตั้ง12 หรือ 17 วันนี่แหละเออ I need to go around and ก็รอลุ้น Fine. good. Then we've got a plan. The Traveler and Paimon will go to Caravan Rebot with me, and we'll try our. All right, sounds like a plan. แต่เห็นเขาบอกก็ 80%อ่ะที่จะมา ก็เชื่อมั้ง ขอให้ดวงดีใช่ นอกจากดวงดีตอนเปิดตู้แล้วต้องดวงดีตอนตู้มาด้วย ตู้จะมาจริงหรือเปล่าเนี่ยต้องดวงดีดูเหมือนกัน เพราะว่าคาซึหะก็เล่นได้หลาย ๆ ตีใช่ไหมครับผม ถ้าเข้าใจไม่ผิดคาซึหะ Well, here we are again. Sounds like you're starting to get familiar with the area. Paimon's amazed. I know what you mean. I had the same question every time I walked this way when I was a kid. Also, why is this high wall here? And can a wall really block sandstorms? Oh, ต้องเล่นคู่เฉินโหถึงดี It was only after I grew up that I realized the wall of Samiel isn't just there to keep out the sandstorms. It serves a more important purpose. Sumeru is run. We're cheap lick. Even if a child from the desert got the chance แต่ to คือ obtain ยังไง an Akasha ยังไงก็ tournament, คือต้อง almost all their ก็ requests คง for ต้อง knowledge หา would be วิธี denied. The เล่นให้ได้ academia 2 believes ทีม we're อะครับ เพราะว่า underserving. ตอนนี้อาบิดก็ยัง ตอนนี้อาบิด Geniuses เล่น like ถึง Centauri ป are ระตู one 9 in เอ a ง million. The other children never. 9 ยังไม่ I ได้ would ลอง tear ต่อ down เล this ย wall with my own hands if I เพราะชั้น could. 8 ก็ตึงมือแล้ว ตัวละครหลักๆมี ตัวละครที่ปั้นไว้อ่ะ คือ No, ยัง besides, ไม่พอ we're here. อ่ะผมว่านะ Shh. Caravan Rebot is crawling with people, so our mission started the moment we arrived. Let's go check out the tavern. ก็นั่นแหละครับ ค่อยๆเล่น ค่อยๆไป Just our luck. You mean you? Dia, is that you? What a coincidence. You here for a drink too? Zaki. Finally. Oh, and who do you have with you here? Guests from another land? Hello. I'm Zaki. Anyway, Absolutely. Yeah. Have you seen any? Of course I have. Matter of fact. I've got a. Ah. Hey, keep it down. Let's just say I prefer to keep this. Yes, how considerate. อุ๊ย อ้าว แล้วนอกเมือง ต้องเดินไปด้วย โอเค เดินไป คุณคิมเล่นตี้ไหนอะครับ เล่นตี้ประจำเล่นตี้ไหน Are we there yet?
Yep, this is the place. This place is practically deserted. What are they doing in a place like this? Why don't you take a guess? Go on. A wild stab in the ใช่ dark. ใช่หลักๆก็ต้องทำ2 ตี้ฮะแต่ตอนนี้ก็คือถ้าเอาแค่มีนะตัวละครก็พอทำ2 ตี้ได้อยู่แต่ว่า What's this all about, ก็ Saki? คิดว่าน่าจะต้องแบบ Come on, Dia. You really think we ตี้ didn't 1 hear กับ about what ตี้ you 2 said ก็ back ต้อง in มี our แบบ village? อย่างน้อยๆ The ก็ boys have 2 kept ตัว a ที่ close แบบ eye เป็น on หลัก you from the moment you said. Not only ที่ do 1 I 2 know ตัว that you're ที่ looking 2 for 2 ตัว Delavar, I 'm So ตัว you've อื่น been ก็ watching ค่อย us? แปะน้ำค่อยแปะหาท่านมาแปะเอา and you left the strongest one in the village. ทำอย่างน้อยๆก็ทำสัก4 So ตัว you and แต่ว่าแบ่งเป็น Delavar have been 2 ตี้ But you got one thing. If that's the Oh, case, so, then I'm yeah, sure okay. Delavar. I'll be honest with you. If it weren't for what you said in the village, Delavar. And Enger. You're here too, huh? Long time no see. Dia. Yeah. Gee, what a missed opportunity. Baseless No. rumors. มี 5-6 Anything ตี้ else เลย I'm เหรอ missing out on? แต่ชอบสุดจะ See? เป็นไซโน There you ครับ have it. Mercenaries are just a สาย bunch of faithless เขา scum เรียก with อะไร only สาย one thing เร็ on ว their minds. สายกระแทก Pathetic. You're not wrong. Enough talking. Get him. สายข่วน Just as I expected. Let's teach him a lesson, traveler. A new punching bag. โอ้ยโดนล้อม Make yourselves at home. Let the show begin. My apologies. Ready, steady, go. Nowhere to hide. Speed of light. Yeah. Impossible. ก็ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละคาซึฮะกับ What do you พี่ think นิว about your อย่างน้ meticulous อยๆก็เป็น network now, Zaki? ก็เอาพี่นิ How ว did มา you ไว้ say อีก it? ตีหนึ่ง It's แล้วก็ only natural for a อายกะ traveling ก็ตีหนึ่ง mercenary like me to be out of the loop. I'm guessing you're, That's and of it. course I you got- would believe, I wa- even though you heard that so-called that's what you, and you were ก็มีน้อง stupid นา enough to fall น้อง for นา it. ก็น่าจะอยู่กับ I พี่นิว figured ได้ as much the first time we drank together. Okay, that Whoa. So you've been planning this since we were in. no task can be. Oh. Those two who were snooping around were just a couple. Oh. You mean That's just a bunch of drunk talk. Enger and alcohol. what about? He's just a numbskull who fell right into our trap. Zaki was probably the best hidden of them all. My initial plan was to find. That's what you wanted. Wait. So No, he. wow. Ah, you're too kind. It was straight from the usual playbook, if I'm honest. ขอให้ดวงดีได้ทั้งคู่ That thing you were saying ขอ before. ให้ดวงดีให้ตู้มา About what? About how mercenary. Does that bother you? What makes you so sure? แล้วก็ไม่หลุดเลท ขอให้หลุดเลทด้วย You two are pretty sharp. No, I don't have anything against the Dendro Archon. I've heard a lot of night. Dunyarzad's just an ordinary I've begun to realize, but I see through it all. Dia. Anyway, looks like we're done with business here. ใช่ ผมก็คิดว่างานก็ต้องปั้นตัวให้โอเคก่อนแล้วแรงไม่แรงง่ายไม่ง่ายเดี๋ยวค่อยว่ากัน ให้มันผ่านอบิดได้ This should be all of them. I'll let you take it from here. All right. Candace, do you need any help? Candace will be okay. แต่คือ She's แบบ been guarding ผ our มว่า village คิดว่า for ถ้า quite some ถ้า time ตู้ now. พี่นิว If มา anyone จริ is งกับคา qualified ซึ to ฮะมา question จ the ริงนะ offenders, it's คือเป็นการแบบ I'll meet you back here เขาเรียก tomorrow อะไรอะ morning, traveler. เหมือน As for these idiots, let's เรียก just hope they live to see เขาเรียก another ว่าเรียก day. กำไรไหม เหมือนแบบดึงคนมาเปิดโดยแท้จริงอ่ะแบบโดยแท้อ่ะแบบต้องการเงินอ่ะ
แต่พูดลืมดูเวลาเลย6 โมงถึงเที่ยงRight on time. 4.6 ตัวอะไรครับ นาเวียเหรอครับ Well, Paimon's been wondering. You seem to know คือ Candace นี่ pretty รู้สึกว่า well. ตัวที่อยากได้ Have you been มา friends for a แบ long บ time? รัวๆเลยแบบ พี่นิว คา we've ซึ known each ฮะ other for some time นา now. เวีย She's a pretty interesting ฟู person. รินะเงี้ย Even though she's an extremely strong warrior, she ที่ never ที่ misuses เค her ยเห็น powers นะ against ที่เห็น others. ภาพมา Oh, รู้สึก Paimon รัว knows จัด what you mean. But, Yep, I get us mercs on the other hand. well, Paimon... Really? Oh, Sino's here. And he's pretty early, อ too. เล็กซิโน Yes, I was here yesterday to help out a little. To help out? By doing what? Sharing some interrogation techniques. อเล็กซิโน You mean you taught Candace some more... ตัวไหนวะ Right. ทำไมไม่เคย Come on ได้ in, ยินชื่อ everyone. Come on, let's go อ inside. เล็กซิโน ตัวใหม่เหรอ You need to watch out for any signs of earthquakes and sandstorms. อ๋อ ตัวใหม่ ใช่ไหม I only wish life could be as leisurely as this a little more often. How greedy of me. นี่ยังไม่ถึง 14 เควสยังไม่ถึงไหนเลย โอเค จะพยายามไปให้ทัน เมืองหนึ่งเควสมันยาวนานมากเลยอะแล้วแบบนอกจากปั้นตัวแล้วต้องมาตามเควสอีก Candace, where... ตามไม่ทันจริงผมอะ You look furious. Do I? Oh, there's no... Perhaps I need to work on my Still, it's perfectly under... Yes, please. Well, looks like Sino taught her well. You fear death. The ones you call mad scholars are known to us as the village keepers. They are vital members of our community. You come here. You've made your... We may all นี่ be ก็อยาก desert รู้ว่า dwellers. แบบว่า The people of Aru village แบบ care. A ผู้ war เล่น would ใหม่ only เลย cause แบบ us อ to ย่างผมเนี่ย lose all เพิ่ง that มา we เล่น have. เ And that เล่น is กี่ not เดือน a เนี่ย responsibility 2-3 that เดื you อน can แล้ว afford มั้ง to shoulder. ยังเรียกว่าพึ่งไหมแต่อยากรู้เหมือนกันว่า ที่เพิ่งมาเล่นเลยแบบเปิดไอดีใหม่แล้วกว่าจะตามกว่าจะตามทันนี่สักกี่เดือนอะไรเงี้ย I'm listening. They're called village keepers. Slip up again and you'll regret it. Yes, อ๋อ sorry. มีคนรอคนชอบ It เย was อะ all that mystery man's doing. He told us to spread the word about King Deshret's resurrection and talked us into helping him. In return, he said he'll ได้ help ผมจะ facilitate the พยายาม resurrection รีบตามไป process. จะได้รู้ว่าทำไม That's one. Huh? What? Strike. You got a total. Wait, he got us to look. You gotta believe me. That was indeed the truth. Traveler, go on. You have to believe me. I believe I may know what's going. Uncle Anp. คุณลุง คุณลุงหน้าตาแบบน่ารักเนาะ Smooth. Okay, สุด2 speak. เดือน If my suspicions are correct, this mystery man they speak แต่ of ผมเริ่มนะ could be ผมอะ from น่า the จะถาม academia. แล้ว Sometime it ตั้ง strikes แต่ me. ธันวา It's... Not the academia again.
Just as I thought, but what could they... People are nothing. แต่มันก็แบบตามเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลย Our ไม่ top ได้ไง priority ต้อง now แบ is บว่าเก็บ locating the village keepers. เก็บตัวละคร เก็บ Isaac ข is อง still waiting for news on his grandpa. เก็บ Time to ผ go. จญภัย Let's อะไร leave เงี้ the ย village and try to track them เก็บ down. เวลผจญภัยอ่ะ มันก็เลยแบบยาวนาน Pack up and get ready to leave. แต่ผมว่า You got it. ช่วงเนี้ย Candace, ช่วง I'll นี้ let ใกล้ you แล้ว deal with the เพราะว่ามันจะเว radicals. ล 55 Leave แล้ว everything outside. All right. Let's meet back here. พอเวล 55 แล้วก็ไม่ได้สนประจญภัยเท่าไหร่แล้ว ก็น่าจะต้องแบบว่า ชิวๆ เพราะว่าได้ของดอกดี สายเจ๊ผู้หญิงมาสเท่ Let's get some food in us and then we'll... Whoa! Where did you come from? ดู Well, ลูกตาน้อง as you can see, ตา I am โตจัด merely sitting here and reviewing what we have deduced thus far. You were gone for ages, and now you're suddenly เชื่อ sitting เลย here ว่าตกใจจริ musing ง to yourself? Hey, what's with the side? You never think things through before. Paimon's so mad. เราโมโหอีกแล้ว Paimon's gonna give you an ugly nickname. คิดไม่ออก Never mind. Paimon's got nothing. There's just nothing super obvious to pick with this guy. It makes it so hard. Well, you've heard nothing to suggest I left this whole time. So clearly, I stayed in the village to investigate. Anyway, you plan to leave Aru village and keep searching for the truth of this matter, yes? Yep. We're not gonna find out anything more by staying here, so we thought that we might as well. Enough with the ทำ silent ไมไม่ treatment! ตอบอีกนะ No. I'm just surprised that you decided to team up with him. All Hatham. You haven't helped us out at all ever since we arrived at Aru village. Bold of you to question our choices. Yeah, you're all talk. While you were investigating, I had my own work to do, which I've now finished. Really? Paimon doesn't believe you. To be honest, we aren't really a team, so I have no... Not to mention that going separate ways allowed me to find some important information that... Huh? Right here in the village? Correct. What did you learn? I'm going to take you to someone. But before that, you need to... What does that mean? How do you think the residents of Aru village feel about what we're doing? In other words, do you truly believe every single word the village... You mean some of them lied to us? Hiding the truth does not necessarily... Remember what Candace said? Most people in Aru village don't necessarily care which deity is in charge of Sumeru. That's because whether King Deshret or the Dendro Archon has power is of little significance to them. By contrast, the perils of their daily lives are ever-present concerns. They won't simply share everything they know with you without good reason. เตรียมไม่ทัน That's แล้วค why รับ you believed there was no further ตัวเก่า logic ยังไม่รอด following เลย along. Among those you have talked to, there's someone who was consciously keeping you out of the loop. In fact, she's been observing your every move since you arrived. The reason being, to someone who only wants to live their life in peace, any external fact... Don't change the subject. It's quite obvious that she's intimidated. Right. She corrected herself. I think it's been... Remember? She made a... But honestly, I feel quite sympathetic. After speaking to the village chief, it became... By getting involved... I'll pass on this one. You said that you... We're on it. ตอนนี้มีอยู่ 13,000 ดูตอนนี้มีอยู่ 13,000 ก็อีก 25 หุ้ยว่ะแล้วมีอยู่10 ก้อนพอดีเปิดเลยละกัน10 เม็ดฟ้า
ผมเองก็ไม่มี นี่คือทำเควสมาเพื่อรอเลยเอาจริง ขอเปิดอันนี้เลย10 เม็ดไม่มองได้ปะเขาไม่มอง ม่วง ไม่ทองอย่างม่วงเลย แล้วคือ ม่วงหอกแม่งเอ้ยไม่มีตัวละครให้หน่อยเหรอ เอาจริง ไม่มีตัวละครให้หน่อยเหรอ โอ้โห อย่างเซ็ง ตู้นี้คือทำเสียใจมาเยอะมากแล้ว อย่างเกลือ อีก1 วันรีเซ็ตเตรียมเลย คุณครีมรอเลย อีก1 วันรีเซ็ตแล้วนะ A blade is like a tea leaf. Only those who sample it many times can appreciate its true qualities. ทางใดวะ ทางใดนี้ Miss Shawnee, Mr. Alhaith. Huh? What do you mean? go ahead and talk to her. Go on. Is it really that simple? May I call you Travel? Hi. Do you think the resurrection of King Deshret can truly change Sumeru for the better? Why's that? That's very before. Traveler, do you believe our lives will... Yeah, but even we have friends. I want to... My apologies for posing my question. I'll hate them told. The fact is that I'm... Only some believe... Speaking of which... Yeah. Slowly, I just stopped talking to people, and then it happened. You can tell them. All right. I act... Perhaps it used to be... I confirmed this with the guards on night duty, but because we're... There's really no... I think they used to use it for... Yeah, let's go. อยากไปตีแล้วอ่ะ ขอไปตีเลยได้ไหม ตัวเนี้ย โรงงาน จูโรริ คือไม่แน่ใจว่าอีกกี่เควสถึงจะเปิดอ่ะ ถึงจะได้เปิดดันอ่ะ คุณคิมรู้ไหม หรือมีใครรู้ไหม มีใครรู้ป่ะครับ ว่ามันใกล้ยัง หรือว่ามันอยู่บทไหนอะไรเงี้ย A blade embraces.
มันบวกได้เลยแต่ผมอยากเปิดดันอะคุณคิมรู้ไหมรู้ไหมว่ามันอยู่บนไหนอ่ะโอ้ย Southward swirl. Take flight. Cut to the chase. ผมใส่ข้ามเรื่อง โอเค จบ ไม่เป็นไรครับ Incoming. เน้นเล่น Whirling snow. Grow, grow, grow. ใครมาโหตัวใหญ่มา Make yourselves at home. เปิดโดม I'll protect เปิด us. โดมกัน Nowhere to hide. ไม่ได้ความต้องจากเกี่ยวเควสเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เข้าใจได้ Selective. Incoming. With sword comes shadow. They were easier to deal with than Paimon had, super strong bandits? Or monsters taller than buildings dropping out of the sky? Or, you know, something like that. เข้าใจได้เข้าใจได้ Super ไม่เป็นไร serious. We gotta stay on our A game too. เผื่อถามเพื่อนเผื่อจำได้เฉย This is the one. Let's go in and take a look. ๆโรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้าง Hey, hey, we haven't found squat. Are you sure we aren't wasting our time here? Patience. Shawnee says she only hears the crying at night. We have time to burn. Until then, งั้นนี่คือคุณคิมก็มานั่งดูเนื้อเรื่องกับผมใช่ไหม I'm taking a break. And just like that. What are you reading? Let Paimon see. Okay, sure. Huh? So, you got that? Oh, Paimon gives up. You keep reading your book. See หาว ya. แล้วเริ่มหาวแล้วทุกคน How is he so relaxed? Look at him, reading an impossible book in a creepy place like this. Hey, Paimon's your... And anyway, it's not Paimon's fault that the books people read in Sumeru are so complicated. ผมว่าชอบแบบอ่านแล้วพอแบบพอเข้าใจได้แล้วก็จะเริ่มข้าม Paimon's getting so sleepy. ฉันจะหลับแล้วเนี่ย What was that sound? เสียงอะไร There it is. มาแล้ว เสียงอะไรอ่ะ It's coming from that direction. เฮ้ย ในนั้นมีเหรอ Is the sound coming from here? Huh. Paimon's not seeing anything. เสียงอะไรอ่ะ It's from below. But there's no way we can get down there. Something is off about the interior here. อ๋ออุ้ย As I thought, there's a hidden อา structure. คารซ่อนอยู่จริงด้วย Wow. It's like they tucked another โรงพ hospital ยาบาล into ใต้โรงพ this ยาบาล one. Oh, it looks like there are other mechanisms. เอาแหละ มีกลไกอีกแล้ว
เอ้าแล้วคือต้องเดินเข้าไปอีกรอบนึงแล้ว ตรงไหนอ่ะ อุ้ยล่วง เอ๊ะ ยังไงนะ ตรวจสอบ Elemental ในพื้นที่นี่หรอกดล็อกกดล็อก เอ้าไม่มีกุญแจ อุ้ย Everyone hold hands. Share my knowledge. Let's go. โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น Incoming. โอเค ได้มาหนึ่งนู่นนู่นนู่นตรงนู้นตรงนู้นสองโอเค Hey, let's dance. โอ้ยกระดอนกระเด็น My apologies. Don't blink. Cut to the chase. อุ้ย เอ้า มีอีก โอ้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 ใจเย็นนะ Whirling snow. Incoming. Let the show begin. Don't blink. ชึบ โอเค ครบครับ ครบล้าเข้าได้ เข้าได้เลยเหรอ ประกาศฉุกเฉิน อาหารประจำสัปดาห์ เจกันใบเก่า อุ้ย อ้าว เข้าคาซีน Look, อ้าว there's someone ใคร over อ่ะ there. Good idea. Let's approach him slowly without alarming him. หลอนปะ Wait, เขาหลอนเหรอ you're... ดีครับคุณ He can't speak, and his eyes are unfocused. But he looks too young to be anyone's grandfather. Also, why is he the only one here? แถวนี้มีคนเดียวเหรอ Didn't expect to see him here. You know him? He's Razak, a senior of mine at the academia. He's รุ่ a นพี่ส scholar ถาบัน too? ฉัน Is he the kind that holes up in a forest and mumbles stuff about training? No. And that's the problem. Razak was never involved in any of those things. He never trained in... Leaving that question aside for the moment, him being here alone means that we might be too late. Looks like they've already taken everyone away. For whatever reason, they left Razak here. Perhaps they simply didn't have time to come back for him. Hmm? There are drag marks on the ground.
They're มีรอย clearer ร้าว by the doorway. พอเข้าใกล้ออก Someone was forcefully drawing a cart that was loaded with something heavy. Loaded with people? That is one possibility. It looks like they were in a hurry, as if they were afraid of being caught. In their haste, they failed to notice Razak จาก hiding in ไป a อย่าง corner. เร่งรีบ The symptoms are ยังไง identical. พูดสิพูด Looks like we found living proof. Huh? Why do you say that? Allow me to Check jog Aloma. your memory. Recall your time at Port. Don't you think his symptoms look familiar? อุ๊ยเอาคุ้มข้าง Oh, now that you mention it, they're acting the same way. Correct. The academia is behind all of this. It isn't difficult to deduce their rationale. First, these rumors were all the persuasion that, as well as being life for the desert dwellers, has been brutal Ni ever bao. since King Deshret's death all those years ago. Beneath the surface, many would give everything they have. Even if complications เล่น arise, ยาวเล่น people เลย will see that those involved are all followers of King. มี The การผส notion ม of an อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า Oh, that makes a lot of sense. It's in line with the village chief's theory, too, but there's still one victim. Throughout this process, one thing has ไม่ดี changed. นะอันนี้ไม่ดี The นะ scholars' identity. First, they were scholars. Then, they became lunatics. After that, they were exiles. And มี finally, วิชาการกลายเป็น they คนคุ้ม become ข้าง missing แล้วคนคุ้มข้าง persons. คือผู้ถูกในประเทศและกลายเป็นคนหาย An exile is still patently a living, breathing human being. But when someone becomes if you can't find someone, you have no way of knowing what exactly happened to them. That makes Resource? For what one possibility is that the information in their brains could be extracted into knowledge capsules. extracted? สกัดจากสมองม With นุษ the ย์เหรอ technology of the Sumeru Academia, it's entirely possible. Jing. Perhaps the process caused them great suffering, which is why they cry out in the dead of night when no one is watching them. So, the human โอ้ brain. น่ากลัว I'm the Academia. Anyway, judging by Razak's state, the สกัดส contents ม of อง a ไปเป็น divine knowledge ผลึ capsule ก were ความรู้แห่ extracted ง from his อวยเท mind. พระหว่างกระบวนการ Something บาง went อย่าง wrong เกิ in ด the ขึ้น or perhaps his curiosity got the better of him, คุม and ความ he used อ such ยา a กรู้อยา capsule ก for เห็นของตัว himself. เองไม่อยู่ ก็เลยใช้ความ Paimon a รู้ little confused. Can they just use anyone's brain? จิตสำนึกทวยเทพในป่าดรเดอะบอนราเดียว The look on your face tells me you've realized the answer. That's right. To some scholars, gaining knowledge about the gods is their entire life's pursuit. Extracting canned knowledge is just one of the extreme measures they turn สุด to. โต่ง However, I can't help but wonder, what do they seek to gain from divine knowledge? The academia is going out of their way to look for forbidden knowledge. But what is... I've spent quite some time trying to analyze the contents of the divine knowledge capsule, but to no avail. It's... You mean you're not even slightly interested in getting your hands ตก on ลง this เขาทำอะไรกั forbidden นแน่ stuff? วะ All scholars seek to expand the horizons of knowledge, but I'm not particularly interested in gods, so I don't share their degree of zealotry. Extracting information from people as if they were lifeless objects? If this is the direction of academic progress, then the academia may as well shut its doors. Sounds like you're really against all this. Of course. Whether it be academics or knowledge, everything has its boundaries. If those lines are crossed, the rules and order that govern everything in the world will be destroyed. This matter needs to be corrected, just like fixing a typo in a book. Wait, didn't you step in to help because you felt sympathy for those poor people? Not to be callous, but no. My criteria are a little more restrictive than that. There is no shortage of suffering in Sumeru, คนมี and the คน same น่า can ส be ง said สาร for อ the ยู่ rest มาก of มาย Teyvat ครั as บ well. What do เดี๋ you ยว plan to do หม about ด that? ได้ Probably ไม่ได้ not. Paimon's not sure. You can say that. The divine knowledge capsule is... Paimon's been
say this for a while. There are a lot of bad guys in the academia, but you're not one of them. You're their weirdo. You're probably right. Though I must say, I quite enjoy this feeling of being the odd one out. Uniqueness is also an asset, is it not? Wow, that's a great way to think about it. Paimon's really impressed. If only Miss Shani had a similar mindset, her life would definitely be a lot easier. I'm just a more likable person than her in general. There's nothing more to it than that. เมื่อไหร่จะเลิกคุมครั้งเนี่ยคนเนี้ย He won't last long if we leave him here. Let's take him with us. We'll work out our next step after we return to Aru Village. โอเคอุ้มไปพักผ่อนอ้าวไปไวจัง กลับไปรวมตัวกับทุกคนในหมู่บ้านโอเคเดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยผมไม่ไหวแล้วขออนุญาตตีบอสวันนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวตีบอสละลายเรซินแล้วก็ขออนุญาตเข้านอนนะอาจจะไม่เกินตี 2เฮ้ยเอ้าแล้วมันตีได้เลยเหรอเอ๊ะจับคู่ท้าทายได้ด้วยเหรอแต่กลัว ไม่เป็นไรเล่นคนเดียวแล้วกันทีมนี้แหละไหวชิวอ้าวได้คุณคิมลองดูครับลองดูเดี๋ยวผมออกก่อนมาลองหน่อยมาลองคุณคิมจะแอดหรือว่าจะยังไงต้องแอดใช่ไหมแอดก็ได้นะเพื่อนว่างอยู่เปล่า ผมว่าเพื่อนว่างแต่คุณคิมเพื่อนว่างหรือเปล่าไม่มีใครออนต้องเส้นออนของผมเหรอรหัสSo this is a day in the life of the traveler. 892 I'm learning more about you all the time. 331นี่ไอดีผม892 892 855 331
มาแล้วโอ้โห60เลยเหรอส่องขออนุญาตส่อง ขออนุญาตส่องครับโอ้คุณคิมต้องขอมานะโอ้ยตรงนี้ร้อนมากเลยอ่ะขอไปหลบเน็ตแป๊บA blade is like a tea leaf. Only those who sample it many times can appreciate its true qualities. มาแล้วยินดีต้อนรับครับเอาว่าคุณคิมว่าไหนดูซิว่างไหมเอ๊ะไหนดูซิว่าได้ไหมไม่ได้อ่ะคุณคิมA blade embraces its duty, คุณคิมรู้ไหม as a ว่ามันอยู่ jeweler ที่ใด cherishes their gems. Boring. Isn't there anything else more interesting to do? จบครับ ช่วยไม่ได้หรอแล้วถ้าเรากดจอยเข้าพร้อมกันอ่ะ ได้ไหม แบบคุณคิงก็กดค้นหาปาร์ตี้พร้อมกันอะไรเงี้ย Tea parties are a must for the well-mannered. If you'd like to learn the proper etiquette, I'd be happy to teach you. À, ได้เจอกัน ไปลอง ผมออกโลกนะ มาคุณคิมพร้อมกดแล้วบอก ให้คุณคิมแชทมาบอกว่ากดปุ๊บ เดี๋ยวผมกดเลย โอเค กด ก
มันจะเจอใช่ไหม30 วิแล้วยืนยันเจอไหมลุ้นเจอไหมลุ้นจัดไม่เจอไม่เจออ่ะเจอใครไม่รู้Okay. I only wish life could be as leisurely as this a little more often. How greedy of me. ขออีกทีขอลองอีกที โหแต่ตี้เมื่อกี้เขา56เลยนะเวล56เวล56 59แล้วก็60อ่ะดันมันมีกี่ขั้นนะดันมันมี4ขั้นใช่ป่ะครับรอบหน้าอ่านได้คุณคิมคุณคิมบอกกดเลยกดครับกดเฮ้ยได้มาแล้วกดแล้วเจอไหมเจอไหม เจอไหมหรือเจอใครช่วยเปล่าคุณเต้ยังช่วยไม่ได้คุณเต้นี่คือสุ่มอุ้ยเหมือนจะไม่เจอ There's no such thing as pure freedom in this world. Even the wind cannot blow on forever. ไม่เจออดเลยใช่กดพร้อมกันคุณเต้แต่กดไม่เจอโอ้ยอยากปลดเนื้อเรื่องให้มันกดได้แล้วอ่ะ You think I've got a sharp tongue? I just tell it like it is. If เจอ someone ยาก can't ครับ handle it, maybe that's their problem. A blade is like a tool. no Only those who sample it many times can appreciate Every its true journey has qualities. its final day. Don't rush. อดเจอ ผมขอเล่นตีนี้เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอผมทำเควสให้ถึงก่อน ได้กดแน่ เศร้าเลยคุณคิม Let it be known that divinity is mine. โอ้แล้วเขารีบ
bitter pill to swallow. Insignificant pest! My apologies. Haven't won yet. Power! Take flight. The wind rises. ได้เดี๋ยวไว้เราไปลงการเกียร์เลซิน You cannot defy me, mortal! My endless cycle begins! มันตื่นสวยเต้มาเคลียร์เลซินด้วยกันเปล่า Whirling snow. ผมขอจบนี่แป๊บนึง โอเคอายการเนี่ยจะทำคูบีเลือด30,000อายการ Spawn Fury! My apologies. At my command, you shall fall! Work was as expected. เอาแล้วอีกคนไปไหนวะอย่าบอกนะขิดหรือออกสักอย่าง Embrace the ice. เอาแล้วอีกคนออกเฉย Take flight. เอ้าแล้วก็คืออีกคนหนีออกไปเฉยเลยอ่ะอย่างงงกลายเป็นเราแบกซะงั้นกลายเป็นเราแบกโอ้อ๋อแต่นี่คือ3 คนไงเข้ามา3 คนนะดิโอ้ยTo oblivion! My apologies. Spawn Fury! Kneel! Why are you even here? ทำไมฮิวไม่ขึ้นอ่ะเฮ้ยฮิวไม่ขึ้น Your eyes have been opened. เอาจบเลยงี้ แล้วเขาจะไหวไหมอ่ะเขาไม่น่าไหวแน่เลยอ่ะโอ้สงสารอ่ะมันจะอยู่จนกว่าจบแล้วกันนะสู้ Burn to oblivion! ยิง
สัปดาห์ก่อนผมโซโล่ผ่านเนี่ยอย่างงี้ยากเกินอ่ะแบบ เฮ้ยเขาฮิวได้อยู่โอ้ยนิดเดียวไม่นะมันไม่มีตัวฮิวไงเมื่อกี้เขาเอาหมอไผ่มาก็นึกว่าจะอยู่ฮิวก็คือหายไปเฉยเลยเฮ้ยยังอยู่ปะไม่แล้วไม่น่าอยู่จบสิ้นโดนแกงอ่ะโดนเวล60เมื่อกี้แกงเข้ามาลงแล้วก็หายไปลองกดพร้อมกันอีกเปล่า โอ้ยโดนแกงอ่ะมาไหมต้องให้คุณคิมบอกคุณคิมดูใน YouTube มันดีเลย์สุดแต่ดูทรงแล้วไม่น่าได้อ่ะคนแม่งกดเยอะอ่ะมาเอาคุณคิมเอาลองกดพร้อมกันคุณเต้พร้อมไหมโอเคคุณคิมบอกกดแล้วกดเลยนะคุณคิมเอากดเอาคุณคิมนับคุณคิมให้คุณคิมนับ3 2 1กดครับคุณเต้กดคุณเต้กดปวดหัวกดแบบกดอ่ะเอาเอาเอาใหม่เอางี้เดี๋ยวผมพิหรือเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ผมพิมพ์ใน YouTube นะแล้วพอมันขึ้นจอพอมันขึ้นจอว่ากดก็กดนะโอเคนะพร้อมไหมโอเคผมจะนับแล้วนะ
เราใช้แอคเคาท์ด้วย เขินอ่ะ โอเค กด รอเลย รอมันขึ้นแชท เออ เขินเลยอะเอาไอคอนตัวเองดูกด อะไรกับเขาเนี่ย ได้ปะได้ปะ30 วีแล้วอ่ะ อุ้ยนาน อุ้ยนานมากนาทีนึงอ่ะ เอาคุณเต้รีบบอก 2 รอบแล้ว นี่ไม่เจอ สงสัยผมจะไม่ได้เล่นแล้วมั้งเนี่ย ไม่ได้เล่น อ๋อ หรือว่าโลก8ปะ เออ ผมว่านะ ส่วนใหญ่เขาอยู่โลก8กันไง ไม่ได้คุณเต้ ผมยัง มันกดกับเพื่อนยังไม่ได้ ยังเนื้อเรื่องยังไม่ถึงครับ มันเลยเปิดไม่ได้ ต้องรอเนื้อเรื่องถึงก่อนถึงจะเล่นกับเพื่อนได้อะ เออ อย่างเศร้า แล้วดูดิ ผมกด2 นาทีครึ่งแล้วอะยังไม่เจอ หรือว่าคุณคิมไปเจอกับคุณเต้ปะ เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้ไปเจอกัน2 คนหรือเปล่า 3 รอบแหละ นี่ยังไม่ได้สักรอบเลยคุณเต้โกง คุณเต้โกงเกินอ่ะ ไปแล้วคนเดียวละ คนเดียวละ ผมว่านะ คนเดียวเถอะ ไม่ มาผมกลัวคนเดียวแล้วแป๊บนึง รอแป๊บนึง อาหารเยอะกินให้หมด Bow before me, worm. Churn. I'll protect us. Take flight. The Temple of Wisdom
wisdom. Committed to memory. Speed of light. Feeble human. Let's dance. Sharing my knowledge. Embrace the ice. Nowhere to hide. You cannot defy me, mortal. ยัง Grow, grow, grow. My apology. At my command, you shall fall. ได้อยู่ครึ่งหลอด Let the show begin. Committed to memory. Whirling snuff. Incoming. Perish! Feeble human. This may turn a little. Take flight. Hi. Let's dance. Sure! Yeah, make yourselves a move. Sakura swirl. To the tape. My endless cycle. โว้ Change of. Unthinkable. Feeble human. โอ้ย Committed to memory. Whirling snuff. Speed of light. Nowhere to hide. เกิดอะไรขึ้น Insignificant past. Come on, we can do it. My apologies. The Temple of Wisdom. At my command, Coming Santo. you shall fall. Don't blink. เกือบคิด ดีนะน้องอายากาปั่นไว้ เกือบคิดโอ้มาเฟสสอง Let the show begin. เฟสสองครับ I am the all-knowing God. โว้ To oblivion. อุ๊ย Take flight. ดีครับ
แตก Everyone hold hands. Whirling stuff. Hey. Yeah, yeah. This way for you. Yeah. I see everything. Yeah. Ah! โอ้ยรีไม่ทัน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  Your new god อุ้ย awakens. ทำไมค้างอ่ะ Now, your eyes have been opened. Burn to oblivion. Let the show begin. Everyone hold hands. Take flight. Kneel. Speed of light. สวัสดีครับโอ้ยใจเย็นไม่ดีเลยอยู่ไหนมันอยู่ไหนอะ Burn to oblivion. Take flight. Incoming. ขุดบัญชีวิทย์มาลองใช่ตรงนี้ก็ไม่ดีเลยเท่าไหร่ Whirling snow. ตรงนี้ดีเลยน้อยฮะโอเคโอเคผ่านแล้วเฮ้ยเราได้มา2พอดีแจมเลยครับพอดีเลยเวล8แล้ว ไม่ต้องลงแล้ว ไม่ต้องลงแล้ว โอ้ยทำไมเล่นตัวนี้แล้วมันเหนื่อยอะเหนื่อยมากเลยนะเอาจริงแบบ เอ้อเหนื่อยอะดูแบบไปเราลงอะไรดีทีเนี้ยก็ต้องลงอ่ะอยู่ดี เพราะโดมยังไม่ได้ 2ไม่ดีใจเย็นๆเราเอาทีละอย่างแล้วคือรีบไง คุณเต้รีบบอก มาครับมาครับ ไม่แจ้งเตือนอ้าวเอาคุณลิ้น Are you tired? เอาทำไมไม่แจ้งเตือนหรอ โอ้โห คุณลินพลาดแล้ว
แล้วทำไมมันเจริญพร2 ครั้งอะคุณลิศ Let's dance. น้องทำอะไรวะเนี่ยเศร้า คุณลินมาตอนจะปิดแล้ว คุณลินมาไหม ละลายเรซิน เมื่อกี้ก็ไม่ชนะไม่เลิกด้วยนะ Let the show begin. ผมจะละลายเรซินละ เชิญครับ เชิญครับ เล่นเลยไว้รอบหน้า โอเค มีคนเตรียมตัวนอน ไฟฟ้ามั้ง ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ แนะนำไฟกับน้ำแข็ง All the world ส holds ลาม dear กับเจ๊ is พา but a ตุย backdrop สาย of ฟ้า constant motion. I stand before it, alone Good and deeds. unchanging. And bad. In the end, all will be placed upon the scales. เอ๊ะ ทำไมเราไม่ไปแลกคอนน่ะ ลืมอ่ะ ลืมไปแลกคอนอ่ะ ไม่เป็นไรบ้าง6 ตา ชิว Are you here to play with me? One with wind and cloud. The wind knows it. ๆ เชื่อเลยว่าชิวจริง Take flight! One with me. Dodger swirl! My opponent! Time to go. คุณรู้ เอาเป็นดาเมจ เอาว่ะ คุณคิมตึงว่ะ เอาเลซินไปทุ่มทุนกับทีมโนเอล โนเอล6 ดาวเหรอ6 ดาวแล้วเหรอ ประมาณ16 ดาว 16 ดาวเลยนะ
ง่วงแล้ว เอาเลยป้าคุณคิม อันนี้คือเปลี่ยนยังคุณคิม หรือว่าต้องออกไปข้างนอก Are you here to play with me? Take flight! The wind knows it. Coming from the rocket. Sometsu! On my nights, one with Yo, dude. nature. Into the wind. Shine long. อ๋อ โอเคครับ โนเอลโดดทุ่มเหรอ อุ๊ย ได้มาหนึ่ง ผม คุณลินนี่ชอบโดดทุ่มเนาะ โดดเป็นลิง ผมไม่ไหวว่ะ ผมไม่ชอบการโดดทุ่มอ่ะ มันมึนหัวนะ Are you here to play with me? One with nature. Whirling snow. One with wind and cloud. Take flight. One with wind. Fallen leaves, adorn my night. Wind strike. โอ้ย โดมในโดม โดมในโดม ผมหาทางออกไม่เจอเลยว่าทางไหนคือทางที่ถูก โดมคาซึฮะก็คือเทาก็มองทางออกไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว เจอโดมน้องนาไปอีก โดมในโดม โดดทุ่มชอบเฉพาะตัวดาบใหญ่แหละ ปกติมันตีช้าพอโดดแล้วมันมือ จริงๆ ดาบทุ่มมันตีช้า เอ้ย ดาบใหญ่มันตีช้า Are you here to play with me? The Temple of Wisdom. Clouds high. The birds call. The wind moves. Time to go. Embrace the ice. Into the wind. Fallen leaves, adorn my night. The wind knows it. Go, Barbara, go. โคตรไวคาซึฮะดาเมจหรอคาซึฮะดาเมจนี่คือทำไง ความแรง อัตราพลังโจมตี ใช้โบนัสลมหมอ There you are, eavesdropper. Take flight. The more. Make yourself a room. Into the wind. Clouds high. The birds call. Look at me. Just are you here to play with me? Everyone go in. ทำความแรง มันเร็วมากเลยอ่ะ ผ
อบจัง ก็คือดาเมจอัตราคีเหรอแล้วก็โบนัสลม ผมดาเมจเสริมช่วย A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. ทำความแรงอัตราพลังโจมตีกำนันธาตุต้องปั้น Are you here to play with me? Run with me. Adorn my night. Into the wind. Let me amuse you with nature. One with wind and cloud. มันก็เร็วอยู่ดีอ่ะ ดวงแย่ๆไม่ได้ทองเลย ก็ไม่ได้จริงคุณเล่น้ำเงินม่วงอยู่เนี่ยแล้วก็น้ำเงินเขียวอยู่เนี่ย อ๋อดวงมันไปใช้กับน้องนาแล้วเมื่อกี้ไปลงกันดั้มม่วงมา ได้ทีเดียว2ไง Are you? Stay. Fallen leaves. Adorn my night. Whirling snow. One with nature. One with wind and cloud. Into the wind. โอ้มอนก็คือ กระดอนกระเด็นเป่าปิวไปหมดพรุ่งนี้กิจใหม่มานะ เจมเดือดเฮ้ย ม่วงก็มา โอเคเลยเป็นหมดแล้วครับ3 โมงเช้าอีกชั่วโมงนึงอะนะ ไม่ไหวไม่รอนอนครับ นี่แปลกมากนะที่คุณลินยังอยู่อ่ะตี2แล้วคุณลิน อ๋อ9 โมง แล้วเขาจะโชว์เล่นติดใจ2 ชั่วโมงอีกเปล่า มันยากเหรอ มันยากอีกแล้วเหรอ มันไม่ยากมั้ง ผลจากไม่ชนไม่ The world ไม่ชนะ remains ไม่เลิก constant over the centuries, but human life is like the dew at dawn, เรียบร้อ or ย a bubble แพ้ rising รัว to ๆสินะ transitory. เลตินหมดแล้วครับทุกคนขอบคุณมากครับ คุณคิมกับคุณเต้ ขอบคุณครับ There is no escape. ตอนนี้เวล54แล้วนะ AR 54ใจเย็นใจเย็นใจเย็น นอนเถอะนอนเถอะนะ รู้ว่าไม่ยากหรอกแต่นอนเถอะนะ
มันยากสำหรับตอนนี้ เอ๊ะ 54 ใบ 55 นี่ใช้กี่วันอะประมาณได้ไหมครับ อยาก 55 แล้วอยากขึ้นโลก 8 Ad Astra Abyssosk. หลัง Welcome 55 ข to อง the จริงครับ adventure. เฮ้ย อันนี้คือขู่หรือว่าอะไร อ๋อ ความช้าในการขึ้น 56 ไม่ผมอยาก 55 แล้วจะได้ดูทองไง จะได้ของทองเยอะๆไง นี่เกรด 3,600 แต่ว่าก็จะเคลียร์เควสไปเรื่อยๆนะ ถึงฟอร์เทนมันจะเวลอัพไหม ถ้าเคลียร์เควสถึงฟอร์เทน มันก็น่าจะถึง 55 ปะ I wonder when I'll be as tall as my big sister. ใช่ไหม อยู่ที่ว่าเราเล่นเควสหลักช้าหรือเร็วเลยใช่ไหมฮะ แชทแนะนำเฟซสิแชทก็คือคุณลิน อาณาคืออะไรอ่ะ คืออะไรคุณเต้ เควสผักกาดอารานาล่า 1 ชาติเศษจบ ทำไมมันนานขนาดนั้นน่ะ ทำไมพูดถึงนานขนาดนั้นน่ะ Ancient alchemy truly is fascinating. That's a nice haul. The neighboring nation of Liyue has the most prosperous commercial port in all of Tibet. หลักๆช่วยเพื่อนและดันเตลิดยาวไปทั่วป่า A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems. ยังไม่ทำเมืองซูเมเลผมปวดหัว
ว่าจะไปทำอยู่เหลือแค่ซูเมลุมากดว่า12 ตังค์มั้งผักกาดที่ต้องช่วยในเควสนอนไหมครับดูง่วง Ancient alchemy truly is fascinating. นอนครับง่วงครับนอนครับ A blade embraces its duty, as a เว jeweler ทย่อย cherishes ของ their ย่อย gems. ของย่อยดีครับ พี่ทำอะไรอ่ะ พี่นอนไหมดูง่วง Truly is fascinating. นอนดีรออะไรอ่ะ Welcome. How can I help you? ช่วยด้วย ช่วยด้วยโดนไล่ไปนอน จบตรงประเด็นเกิน ช่วยด้วยโดนไล่ไปนอนแล้ว ผมก็จะไปละ แต่ละคน แล้วดูเขาดิแบบเพิ่งมาเลยนะ ดีครับ พี่ทำอะไรอ่ะ นอนไหมครับ ทักปุ๊บไล่ปั๊บ ต้องรู้สึกอย่างไรดิ เออหัวจะปวด ทีมหิน ทีมหินแล้วสนุก มากครับ หลับให้สบายตัวฉันบายบุยโอเคหวันดีครับคุณลิน ขอเช็ค ขอเช็คของอีกนิดแป๊บนึง ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไล่กัน อันนี้ใช้อีก 7 ใช้ 7 อุ้ยมีถึง 9เลยเหรอ พี่เล่นวาโลด้วยเหรอครับแรงอะไรหรอ วาโลไม่เก่งเลย แต่แค่เล่น แรงยังไม่เคยลงเลย คลิปที่มีใน YouTube นั่นก็คือเพิ่งเล่นเลยครับ มีกี่คลิปก็นั่นแหละ เล่นตาเท่านั้นแหละ ยังไม่เคยลงแรงเลย ลงไปก็แพ้ยังไม่ได้ขึ้นแรงไหนเลย แล้วก็เลิก ไม่ได้กลับไปเล่นต่อเลย หน้าพี่ง่วงมากเลยครับ ง่วงดีครับตี 2แล้วครับ 12 เฮ้ยอัพเลยดีปะเห็นปกติก็จะนอนตอนนี้แหละครับ 400,000ก็เก็บเงินไว้อัพน้องนาก่อนด้าน
ได้บ๊ายบายคุณเต้สวัสดีครับโหแล้วมันต้องเลือกไงมัน450,000ทั้งคู่อ่ะเดี๋ยวตังค์ไม่พอนี่ก็อีกโหเอาตังค์ไหนไปพอนี่เวลก็ต้องอัพตังค์ก็ไม่พอ เนาะใจเย็นๆใจเย็นๆเราค่อยๆทำจะนอนแล้วจะนอนแล้วไปนอนกันทุกคนตี 2แล้วเข้านอนดีกว่าเฟอร์นิเจอร์ว่ะไปทำเฟอร์นิเจอร์ก่อน So this is a day in ไปทำเฟอ the ร์นิ life เจอร์ of a แป๊บ traveler. ฝันดีครับคุณคิมฝันดีครับ พี่11เกนชินผมไหมเกนชินมัน11ทำอะไรอะงงฝันดีครับทุกคนฝันดีครับ11เกนชินคือทำอะไรไม่เข้าใจขอตอบหน่อยอย่าเพิ่งไปตอบก่อนเดี๋ยวข้างคาใจก่อนนอนเกนชิน11คืออะไรอะวิ่งแข่งมั้งมันไม่มี อะไรคือเกนชิน11วะ Maybe you're ผมไม่เคยเห็นใครชวน11ทำอะไรวะเกนชิน11เนี่ยฮัลโหลแบบต่อยกัน1ไงพี่แบบต่อยกันเกนชินเอาอะไรมาต่อยกันวะเมื่อไหร่ตายต่อยกันเมื่อไหร่จะรู้ผลว่าแพ้ชนะยอมไม่ต้องเริ่มนะเริ่มแล้วหยุดไม่ได้นะเอาไฟเผากันใครตายก่อนแพ้ โอ้โหกว่าจะตายโอ้ยจะทำอะไรเนี่ยยอมครับยอมแพ้ก็ได้อุ๊ยต้องเปลี่ยนน้องอะไรกะเปลี่ยนพี่รู้จักอะไร if you ever have พี่รู้จักยังแล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อครับ
A blade embraces its duty, as a จ้ะ jeweler cherishes คื their ออะไรอะ gems. แล้วยังไง โคตรปั่น พวกแร่หลักๆใช้เยอะอยู่นะ โอเค ผมจะพยายามเก็บไว้ใช้ I only นะ wish life could be as leisurely as this a little more often. แล้วยังไง แล้วยังไงต่อครับ พัก แล้วยังไง อะไรครับเนี่ย งง เสร็จแล้ว เอาต้องกลับ A สู่โลก blade คนเดียวไม่ได้ embraces ด้วย its คือ duty, อะไรอะ as a jeweler cherishes their gems. อุ้ย แป๊บตีสองจะครึ่งแล้ว ไปครับ นอนกันครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเด้อ เข้านอนกันเถอะ 1 2 3 โอเค ไปครับ ไปแล้วนะ ปิดแล้วนะ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ เจอกัน วันศุกร์ แต่วันศุกร์ไม่แน่ใจ น่าจะไม่ได้เล่นเกนชินนะวันศุกร์ อีกทีวันอาทิตย์ A blade is like a tea leaf. Only those who sample it many times can appreciate its true qualities. A blade embraces its duty, as a jeweler cherishes their gems.